дешан наха баьхкича эццахь йолу боьхалла хьайийца ма еза церан получится. Йолу меттиг окунать бийр ма бу уьш, в это дерьмо яц. Цундела они до последнего будут, чу ца бахкаш, лелар бу уьш, церан дам дац церан. ТӀаккха хьо а хиъна, церан Межиев, кхин молланаш бац а хойшина, на фоне хӀокху хьалавоьттур нец, КФХ чу хьалавоьттур нец, книжкаш яц хӀинца, муха хуьлу советские времена, тома Ленина тӀеяхийта, Карл Маркс, Ленин бохуш книжка а хӀоттийна долу, собар долу, меллиг хьаькамийн кабинет чу ваханчу хенахь, у него там всегда стояли эти книжки. Хьаькамаш бац. Чем выше, тем больше полок и больше длина этих книг дац, количество книг дукха йолуш хиларх. Цхьа умничать деш а хойша, меттан бохуш, цхьа йоьшуш хила уьш. Тома Ленина, цхьа уьш ешан редко саг хуьлура. Ну, цу тӀехь тоже иза боьхалла яра цу тӀехь, короче говоря, там. Около расстрелять, убить, четвертовать бохуш, яздина хӀуманаш дац. Иза ду там, церан бохур бац, насчёт их, кхин бохур бахкий, там, бахкийта хир буй церан. Бохур бац, аьшпаш буьттуш бен цига вогӀур вац, хьан а веана кхузахь, и бакъ дац, и ца хилий бохуш, сийсаз цхьа чу веана. И зачитать дан веш, ему дали, цхьа молодой наг вара, чу веана, яра и важа аьлла чу веана, цу меттехь юха зачитывать начал. Яра ма ду цигахь аьлча, цхьа сказка в интернете хьаэцна. Сура, аят назвать де аьлча, назвать де хӀума доцуш, ну, просто зачитать, ну, вот кечвелла дац. Сацийначу хенахь, о, соседи кхой дарий бохуш. И хӀума ши бетташ, хӀума дац цигахь, не будет. Кху чохь количество увеличивается, и за дин чохь деш берш, хьовсуш берш. И ца заниматься деш бу, сан дог ца доху цу метте. И диларш уьш, со юккъе ваьлла, и диларш уьш де. Аме. Основное деш, а сан там, так, суна хьахетарехь, иштта суна гуш сурт иштта ду. И количество людей будет только увеличиваться у нас. Чу бохуш берш бац, нохчий буй вай. Вай кхинашна оьшуш бац, и суьйлийн меттиг бало гӀерташ, вай вукху дац иштта меттиг бало гӀерташ. Иштта меттиг бохург болуш бац. Меттиг уже чу бахана, со Ӏаш буй уьш а дин цхьа. Цундела вайнах цӀано беза вай. Уьш Ӏадбитина, вукхац вай, вукху дац. Баркалла. Исторш кхин саг вуй, добавить дан кхин саг вуй. Финансирование дӀа ма хаддина, дӀасалур болуш нах бу хӀорш. Хаза нах бац. ХӀинца цхьа шеко яц. Хара шайн киснара ахча а дойуш, цхьана ден дин дуьйцур доцу ма хара вайн. Гур ду-кх вайна, метте, маьждигехь количество людей начнёт уменьшаться. Тумсо вац, даже на примере Тумсо, цунна контингент же уменьшиться дина цунна контингент. Закера, цера там волнение шо шу йош ма буеш, записывать я шо. Не включать, а лежи наш количество увеличиваться деш бу. Хьабаьхкина ладугӀуш берш бу уьш. Чисто запись еш, распечаткаш еш, мичахь хӀун аьлла дера бохуш дуй. Уьш количество увеличиваться деш, по ним даже видно, там, хӀун ду иза дац. Контингент увеличиться деш вуй. Лоьлла хьалха хилар СССР. Юные следопыты олий, цхьа звание лора, и звание шуьга луш яа ю яхь цхьанна? Да, тог да, чибит. Труболёс аьлла звание елли бека, на это согласен в последнее время. Ахча дала деза аьлча, йола бовкъаш, фармастан дин ахча перечислить де там, до майора цхьа званеш луш йола там, цхьа 100 долларов перечислить дан деза аьлча, сразу цигахь телхина де, званеш ца еш цхьа. Цхьа орс ялам чу ен, кхуза. Дукха дуьйцуш, звание луш ен бохуш. Ца луш. Или езаш, свыше майора там долларов 200 или езар, я вам за звание дальше. Шегара деза дац аьлла вахара кхин сийсара. Ай, дика йолу массеран а, со хӀун деш ду, муха Ӏаш ду? Вайн пайдехь кхин хӀума дуй кхузахь? Пайдехь ду-кх вай, кху чохь гуллуш ду вай. Вай пайда дац. Пайдехь хӀума хаза лаьа шорта. Ай, да, вист дуьне, да. Ма дукха дара-кх вайна хала йиш йолуш. Хаза вай къам маьрша а даьлла. ПаргӀато иштта схьа а еана, цхьа наб кхетта Ӏуллушехь дац. ХӀара хӀума карча а карчина, иштта лаьа хӀокхарна. ХӀокхарна ма дац наб кхетта Ӏуллуш волуш, Ӏуьйранна самаваьлла паччахьга дӀа а хӀоттам, полностью хьуна завод шайга хьайна, цунах хӀокхарна дац. 906, марша а вогӀийла, хӀокху Луьйхиге юха цхьа цунна хатталуш вара со. ХӀинца и церан институташ иштта юй хаьа, институташ а дац, пророссийский эр ду вай, российский эр ду вай, дац, и арабский система цига хьайогӀуш юй, кхидерг дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна вай. ТӀаккха хӀинца уьш, хӀинца царна хаьа, и клиентура вай алсам юй, вукхеран снижаться деш юй, тӀаккха хӀинца цара цхьа хьалххе хууш хилча дика дарий, цара кхидӀа хӀун дийр ду те цара олий, ойла йо-кх, что они предпримут? Чулелаш быдлом цара хӀума придумывать деш ма дац, я институташ ма дай, придумывать деш быдло ма яй чу. А что они дальше будут? И хӀунда боху ас и? Именно и адамаллий, и хьакхийдош дерг адамалла яц цара, тӀаккха вай адамалла юьйцуш мел йолу агӀо, тӀаккха и кхин дуьхьал даккха, кхин хӀара а даккха мега цара, хӀара а даккха мега аьлла, иштта эцу хӀуманна тӀехь хьекъал кхочий вай, могут они это сделать и другое сделать, иштта кхочий вай хьекъал, кхочур дуй вай эцу хӀуманна тӀехь хьекъал? Не, вай иштта меттехь болх дӀабоьдуш бу, как положено, идёт. Единственное, они могут, что могут делать? Но экстремисташ бац, дин тӀехь поехать динарш буй. Уьш царна юкъахь лелар лоьхуш, и готовить беш, и цхьа покушенеш яйти, цӀенаш гучувала хьийзабайти, кхин церан яр ю аьлла варианташ ца хета суна цигахь. В Европе, допустим, Ӏаш болу тоже там, я мою, тӀехь поехать динарш буй, молланаш цигахь багӀийтина шайн болх беш ма буй. Иштта готовить беш, яр вай до, дег ду гӀерташ буй, вай до, доцург тӀекхуьуш дац, яр диний, важа диний бохуш. ЧугӀехка, уьш чугӀехка, хьовса буй уьш. Мила ву каждый там вуьтуш лаьтта, хьовса цӀерачара там, шайн кхойталучара со своей стороны там, мила ву, хӀун ду, по голосу выяснять дан йиш йолуш ма буй уьш. И хӀума дагадогӀу суна тӀаккха. По голосу выяснять, ну, телефон, всё равно цӀе етташ, телефонаш хьатухуш. Цигахь будут увеличивать работу, они усилят, скорее всего, я думаю, работу в этом направлении и выяснять цигахь Европа, мичахь мила ву, цӀе хӀун ю, фамилия хӀун ю цуьнан. Просто ларло ала дехьа, аьлла лаьара суна, вай цӀера дӀа цкъа телефонаш етташ бац. Цигахь ларлуш хилла, потому что могут и домашних вычислить, могут и в Европе данные узнать йинчул тӀаьхьа. Царна тӀехь и хӀо цунах, и Абдуллаевич бац, уьш тӀехеца. Уьш цигахь готовить беш ма бу, цига дӀа ма гӀита мега цара уьш. Ну, ма гӀита, сейчас уже проблематично хир бу цига Абдуллаевич чу бахийта цига. Хьалха свободно чу лелаш стаг вуьйш ю бохуш лелаш ма бара уьш. И хӀума хир дац, цара хета суна, цӀахь цигахь болу, Европехь болу Абдуллаевич бац, молодёжь юй. Цара юкъера и готовить беш уьш ца веза. Мега цара. И вариант яц. И вариант ша не вижу там. И хӀума дан йиш ю, уьш цӀернаш хьийзабай там. Цкъа телефон тухуш шайна ларлуш хилла аьлла лаьара суна с Европы. Со звонками, чтоб меньше было. Или как-то менять голос там. Цкъа ларвала аьлла, бала лаьара суна. Ларлуш хилла аьлла. Леха, баркалла, обязательно, цхьа муха эр ду иза, цара кхоьруш вуй олу иштта. ДагадогӀу ала а олу, хӀокху чохь а олу иза, дац, кхоьруш вуй, ларлавар дац, и тӀедиллина ду вайна иза, лардала деза-кх вай, дац, и расстояние латто хаа деза-кх вайна, царна юккъехь муха лаьттар яра, муха латтор дара, расстояние муха хила еза, и хууш хилча. ЧӀогӀа дика дара, делахь и тахана йолу хан царний, тахана дӀадоьдуш долу хӀуманна царний, цхьа муха эр ду иза, настолько уже цара чам боцчу даьккхина, уже ларвала кӀорда до цхьацца болчарна. Иштта а хуьлу, сихлой дац, чу а туху, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу, но тем не менее дац, вешан хӀума хаза дуй, дика дуй, хӀокху чу веанчу стаге вешан хӀума оьзда дуй, оьзда йиллина дуй, и дукха нах бу-кх вай, метта ца бохуш, гӀарчӀ дац, и цхьа дӀа ца таӀийча дац, и кхета а ца кхета, и цуьнца муха лела деза, иштта цхьа вайна шорта уллукаш ю-кх оцу хӀуманна тӀехь дац, ала дезаш меттиг хуьлу, ала ца дезаш меттиг хуьлу, цара вита а ца вуьту цара бакъалла дийча. Ну, факт ю-кх иза, ларвала веза-кх, расстояние латто еза, чӀогӀа нийса а хета суна иза дац. Иштта оьгӀаз баьхча, юьхькӀам хир боций хаьа-кх вайна, цаьрца дерг дӀа ца доьрзу цаьрца дерг. Иштта цхьа нах балахьарий, цхьа борша хӀумаш елахьарий, дӀадоьрзург хир дарий цхьа минотехь. Ну, факт, цаьрца дӀа ца доьрзуьйтуш, чам боцчу доккхий, оьгӀаз доккхий, шайн чика хьалха хилла йолу и шу с 12-х годов хьайогӀуш ю. Чика тахана и методаш пользоваться деш Ӏаш вуьйш дац, и вайнаш бац-кх оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа лууш. И вайнаш царел чӀогӀа чика хила гӀерташ бу, вайнаш берш бац уьш. И чика хӀума яц, шаьш кхин а чӀогӀа ма ду, шаьш кхин а чӀогӀа гӀазкхий ма ду, шаьш кхин а чӀогӀа пророссийский ма ду бохуш дац, и сан тамашийна ду тахана, ну, кхана юьхькӀам хир бацара, дуьненан хӀума хьийзаш а ду, иштта дӀадоьдуш а ду, хийца а луш дац. Кхана муха хир дуй, хьуна муха хир ду, хьуна хуийла а дац, хьо нийса хӀуманна тӀехь лаьтташ вацахь, хьо вогуш валахь, хьо цхьана хӀумах и цхьа ларлуш йий, цхьана хӀуманна тӀехь, делахь хӀара иштта нийса ду те, дац те, хьо сомненишкахь валахь, хьуна, хьо паникехь ву хьо, сомненишкахь валахь. Уверенность хьоьгахь ялахь, мелла а юьхькӀам хир буй хаьа хьуна, и уверенность хӀокхара дӀаяьккха гӀерташ, чӀогӀа къахьоьгуш бу, основном дӀа ма яьккхина иза. Цхьа а вай йитина а яц, шуна ма хаьара, и маьрша Ӏаш ду шаьш, дика Ӏаш ду шаьш, аша хӀун дийр дара хӀокху чу де, хӀокху республике, шуьга хӀун далур дара, и гӀазкхий ца хуьлуш хӀун далур дара шуьга, кхидерг хӀун далур дара шуьга, бохуш. Они даже представления у них нету, шаьш лайш ду аьлла, дац, шаьш рабаш ду аьлла. У них этого нету, там и доьшуш дац, дика ду церан. Так и доьшуш, шайн санна хилча, нормально ду иза, вон дац, и царна ца го, догӀу лулахь волу, и оцу кепара доьшунаш дац иза лулахочун аьлла. И царна ца го, шайгара дац хӀумаш придумывать деш, царна бохка а бевлла, Ӏаш бу и нах. И санна болу наха обязательно лардала деза, хӀунда деза, и оьгӀаз бевлча, чам боцчу бовлуш, слишком оьгӀаз бовлуш, хьан чуьра хӀуманна тӀе кхийда уьш. Хьан чуьра хьоьца хӀума ца къаста, юха повторяться до аса, чикано деш долу хӀума дуй, и тахана вай обургаш тӀехь лелийна долу хӀумаш, вай нахана тӀехь лелийна долу хӀумаш, цара изза хьан система ю тахана хьайохьуш дац, хийцаделла хӀумма а дац цигахь, цхьа новый программаш яц церан, цхьа керла юкъадаьккхина хӀумма а дац, и институташ цхьа ледара болх беш ю церан, настолько ледара ю уьш, они тоже лишь бы хапнуть аьлла, сегодня тот закон пойдёт, хӀинца ахь тахана иштта сертификат даккхийта воьдуш вахана, хьо санэпидстанци вахана, сертификат деза суна продукцина аьлла, и продукци дӀаелча дац, и продукци муха ю ца хьоьжуш, по ГОСТу хьала яздина долу хӀума царна хьуна сертификат лой, ахь ахча делча, хьан ара волуьйту цара. Иза система ю тахана дӀайоьдуш, хийцаделла хӀума а дац. Я и цхьа муха эр ду, адамо ша хийца ца хийцча, хийцалур долуш а дац иза. Факт тахана дийцаш йолуш, ала йиш йолуш, и дуьйцуш а ду цаьрга, олуш а ду цаьрга, тӀаккха вайна и результат юй а хаьа, и адамаллин хӀума мелла хьалхадаьллий хаьа вайна, цу тӀехь юьхькӀам хуьлий хаьа вайна. И ду главный дерг. Действительно, лардала деза, и расстояние латто еза, уьш оьгӀаз бовлуш балахь, оьгӀаз довла ца деза вай цаьрца. Цара и цхьа божа доцу хӀумаш дийцаш дац, царах тарлур дац вай, Дала мукъ лахь. Цхьа хӀо дуьненна оьшуш доцуш долу хӀуманна тӀехь уьш чӀагӀбелла, хьуна хьалха детташ хилча дац, цаьрца цхьаьна дац, хӀан-хӀа бохуш, къийсалуш дац, лелар дац, вайна оьшуш а дац иза. Вайна хаьа, вешан хӀуманна тӀехь вешан нийса дуй а, и адамалла бохуш дерг а дӀадаьккхина дац и Дала, доккхур дац иза. Всегда хилла а дуй, хир а дуй Дала. Баркалла духарна. Баркалла, Лоьхург, иштта объяснить дара, тӀаккха цхьаммо эр ду и. Шен-шен хетарг цу хӀуманна тӀехь олуш хилча дац, мелла а дика тӀаьхьакхуьур дара вай. Дела реза хуьлда шуна массарна. Дела реза хуьлда, вахархо. Дика вистхилира. Кест-кеста чу а волу, вистхила. Дош ала дерриге хууш верг вуй, иштта дика хила везаш ву хьан. Дика хаьа ала, мотт дика хаьа нохчийн. Лоьхург, и хӀун, и хӀинца и цхьа мел модный ма ду бохуш, и тӀаккха хӀун цхьа, хӀун ЧП ила, ИП ила, хьан ца йоьлла ахь, и званеш луш дац, и муха елла, и мел хӀоккхул делча, хӀоккхул лой, иштта хьан ял ца езара иза, цу YouTube чохь нормально хир дацара? Сийсара саниг, чуьра ло бохуш, схьа а вай дукха дуьйла тӀаьхьара, звание хӀун ю шен бохуш. Я говорю, звание лур ю, ас майор, от 100 долларов и больше, я он алира, до майора там, ну, как 100 долларов до майора, от майора выше, больше, да он аль. Дел реза ца хиларе, словно реза вац ша аьлла дац. Звание аьлча, просто звание. Шаьш дерг шена ло боху, да, сан пхьармастан сан 100 долларов перевести е, сан звание лур ю хьуна аьлла, сан. Далур дац шега бара. Ага, всё. И звание хьаьжча. Не, на работе, да, он, суна яр звание, суна яр звание, или шена звание, или можно. Ша хӀумаш долчу тӀе ду шен балла тӀехь. Сурса один и Сурса там, да, Ахмат клуб там, разных ма буйш. Хьалха целыми подразделениями чу ма бохура уьш, сан шен хан хуьлург баларна волу. Больше построить бы, хьажал срочно, или балха баьхкина со, или делать сан. Сан часто хуьлург, сан определённое время чу лелар уьш. Ден деш. Нанний, денний деш берш. ХӀинца дӀадаьлла церан юмаш, хӀинца более культурно шуьга болин цара. Последний еле звание ефрейтор яра. Ца веза. Лоьху, и цхьа дан ма дара, тӀаьхьа ца хеза, ну, и привилегиш при коммунистах яра хаьа суна. А хӀинца хезий цхьа? ХӀинца хезаш вуй? Алло. Хезаш ву. Хезаш ву. Лоьху, хӀинца хьалха при коммунистах цхьа привилегиш яра, да вуй иза, даже почётный хӀунех дина доска тӀе а тухар, цунна цхьа вуй иза, преми хилар, кхидерг хилар. А хӀинца медалаш лушчарна, царна дуй и ахчанаш тӀе тухуш, иштта цхьа движение юй хӀинца медалаш луш берш бац царна? Нет, царна юкъахь хӀинца интернет чохь ма дуй, получается, да. Хо, сан более отличившимся бац, сан язык подвешенный, хьовса ма хьовса, где там чего-то там, сан более-менее вега. Да блогерство, да, деша вогӀу цара. Тумсо ма вогӀуьйту цара, иштта так же вогӀуьйту, ма ву догӀуш, я болх беш волу, более, вот, Кадыров да начал создавать где-то, какие года это, где-то лет 10 назад. И клуб, интернет-движение яц, видит на этом деле, цхьа болх боьдуш буй, этих блогерш, шайн каждый, ну, предприятие, цхьа совещание, на гойтуш дара кху чохь интернете гулъяла. А гулбина директоров всех предприятий, шайн каждый, шайн подразделениеш каждого, хьабахки цхьаъ шиъ вайт, блогерш бац. Шо долу язъе, ца язъе, ца юлуш яра движение. Цигара иштта хьагулбина ма барий, Тумсо цига шен балха тӀера Шмаковс вахийтина вара. Ткъа царна юккъера более такой креативный, нормальныйш бац, цхьа активныйш там, хьовса Ӏайсан, цара йо Москва дезаш бахийтара юккъера выбрать бина. Человек массо цига 10 вай, там, 20 вла дезаш вахийтинера цара цига. Курсы повышения квалификации, улица нохца. И дукхой ца нохца. Москва бахийтина, цул тӀаьхьа вайтина ма ву иза. Типа маж озийнера шен вохуш бохуш. Хьо маж мичахь озийна? И легенда создать йина. Европу чу кхиссий. И молодёжан юкъахь болх бай там. ЦӀахь, да, тоже дукха ма буй блогерш. Но так, подписчикаш дукха болча царна юкъе ховш били, и темаш поднимать еш, болх беш ма буй уьш. Цу и чу кхуьйсий царна юкъе, там, есть у тебя там 1000 подписчиков, там, 2000 подписчиков или 50 тысяч бу-кх цига, разный бу-кх цига подписчикаш болуш. Зударий бу цаьрга, там, заданиеш луш ма буй уьш, они получают. Разнарядки получают, задания получают. Цхьацберш долу вай правительство хьесто еш бу, цхьацберш кхинаг еш бу, иштта шайтан. Иш болх ца беш бац шуна, иш там где-то больше там 1000 подписчиков, 2000 подписчиков беш бац. Всё, они на учёте там все. Лёва, как я сумму сумму. Если, например, ну, вай Европе, сын Кавказа, суьрташ дӀатоьхна, вот таких этих лизунов стало слишком много, и на них уже не обращают внимания. Дукха бу-кх уьш баьржина, да, слишком они. Шайна хӀума, цхьа хӀума южур яра бохуш, да, подлизываться деш. Их слишком много стало, наверное, да? И так цхьа выбор хир ю-кх церан, ю цигахь йоьдуш, цхьа выбор хир ю-кх церан, да? Ну да, и сын Кавказа тоже семьей засланный ма вуй, получается. По нему видно, там, хоть хӀусагу из. Всего это, ну, и тоже с молодёжью компенсировать мозги, да, готовить беш. И его потом выбор шел, Путин и сурт эсан волаллеш вац, или как икона эсан волаллеш. Выбор, дина, вы день выборов. ХӀун дан вахана цига Европе? Цара ара хӀунда ца кхуьссу ца хасла, сан деш буй, выявить бин болча. У них там какие-то законы, что издать не царица нарушать деш, и палил бы цара. И сан деш явно про Путин бац. А гулабин нас мет собрать бин. А семья там зарегистрирована, там типа разведённая, вот там семья хьаяьккхина, ю яьккхина, яц и бохуш, и хӀумаш леладо ду цара цигахь, бисхерча дац. ЙоӀ ма яри цунна оцу трамвай тӀехь яри, билет ца йоьдуш, йоьдуш билет хьаэций, ахча хьалой билет эцарш, цаьрца кондукторшах, гӀолла контролёршах леца лета ахьа яьккхина. Нохчийн зудчунна тӀе, йоӀанна тӀе куьйгаш кховдийний, йиттиний бохуш. Яра ю царех леташ, хьан гуш ю сурт тӀехь, яра ю царех леташ. Иштта гучуваьлла вара кхин, цунна мила ву ца хаьара иза. Настолько востребованы бац уьш, иза, они настолько надрываются, надрываются деш бу уьш, да, бохуш, да, они топят за них, там, за Путина, за этих, за Кадырова, за всех они топят. Ну, цхьа оцу потребность ю аьлла ца хета суна, уьш дукха болун дела уьш. Их, наверное, слишком много сегодня стало. Не-не-не, потребность ю церан, мо яц. Но этот одним занимается, Кадыров, и Кадыров прославлять веш, и Путин прославлять, и того халаса Макалов. И самый цхьа вай къам бехдеш лелаш ву иза. Тоже хьавайтина ма ву иза. Тора чохь интернет чохь уйдал доц, и ху юртера собар дила. Церан юрта ван, ца ши укх лаьтташ, там уже бухахь доьшуш дац, кто там подписанный, там, цу метте бухахь хӀумаш яздеш уьш бац. Да, ваьхна догӀу чохь Макалловера. Да, со цӀено догӀаннаг ду, да, цу метте ваханера ша, цхьа ши тӀе ваханера шаьш цига. Цара шаьш долар дойла шаьш аьлла цаьрга шайн кӀантех. ХӀинца дуьйна дагара Макаловига цхьа вопрос делахь, шега, ша ву цунна тӀе ответчик, шега хьан ала бохуш, ша ву-кх, мила ву бухахь там, читаю там, мила ву иза. Цхьа бывший мент ву. Бывший мент ву, цунна юххехь лаьттаниг вац. Цунна юххехь лаьттаниг, кху шуьйра ян вара-кх вай там, получается, мила ву аций, Басхан вацара. Басханов бохуш, фамилия йолуш цхьа ву-кх цу цӀера. Короче говоря, иза чукхоьссина вара цигахь там, тоже блогер ву иза. Вай кху чу ихнера иза. Цхьа багет. И пассажир. Шен сий тӀе кхийна бохуш. А важа там бывший мент ву. Цара чувайтина ма ву цига вахана, изначально бохуш, цара хьавайтина белло ву иза, цара до ахчанаш дӀа ца луш, хьалаьцна цхьа тӀаьрдечий там, ма туан со, ма туан со бохуш. Нагахь ахчанаш дӀа керван вари, цӀечарна, ну, шайн ахча хьадаккхеш. Обычно обращаются, цӀийнаш бац цаьрга ахча хьа ца ло, я ахча даьхьна хьа ца луш, шу кхесне, яри важа аьлча. Цара иштта зацепить вина чувайтина ву цига Европе. Ша лелийнарг леладайти, там, допустим, цигахь Европе а ву, тӀекхобуш бац цунна, и цхьа зудбераш, да, цхьа снимать деш, ши цхьа палке еш, еш яц, говнюкеш. Сурсаде дӀабоху цара потом. И ваца, согласен. А так их пользуют этих девчонок, там, допустим. Или буьйхамша, цара снять динарг догӀу, цара догӀу чукхуьйсуш, ас, нагӀал йоккхур, ахча лой бохуш, вай деньги вымогать деш, цхьа группаш ма ю цигахь, молодёжь яц, говнюкеш ма. Иштта хӀокхунна хьайойту ега, и буьйхал цига дӀайохьуьйту, цо кху тӀаккха цигара вымогает деньги цӀерачаьргара. И зудберашкара ду, цаьрга дала ахча ца хилча тӀаккха. ЦӀерачаьрга хьа, цаьргара вымогать деш, иштта лелаш ма вуй иза, дац? ЦӀечаьрга использовать деш. Да, вот на фоне Целая система ю-кх тӀаккха. Ю, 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 ю. Не, иш бизнес ю цара тӀаккха, и, ну, и цхьа хӀуманна тӀехь. Пайда боцу хӀуманна тӀехь. Цхьа ца хуьлу цхьа нутриция дерг, цхьа къамел ши хир дерг там, или там где-то заснять беди. ТӀаккха и позорить бийр бу шаьш бохуш, юха и сурсаде бала дӀа ма бохуьйту уьш цигахь, использовать беш, хьийза беш, и зудбераш. И ега круг ма ю иза. Я цхьа хӀуманна тӀехь, я кӀентий там, цхьа хӀуманна тӀехь я. И таблеткаш дини там, кхидерг дини там, уьш кер боьду там, допустим. А иштта цу тӀехь и зудбераш, иштта кер юкъа йолчу бу цара. Бохуш ма ду иза, цара церан белло ву иза. Макалов церан белло ву. Вайн юкъа эца метте. Иза эца. Лоьху, вайна хаьа церан и белло вуй, и самое дешёвое хӀума лелош, и важа дуй, таху, вай цӀахь болу, до Ӏилма долуш, до деш нах, до хӀу, къемат де болуш болу нах, до бохуш, цхьа азнаш тама дина болу нах, царна ца хаьа, хаьа, хьажалахь. ТӀаккха и хууш долушшехь, хӀара хийца а лур дац, хӀара иштта дӀагӀур долуш ду, шаьш кхана Ӏуьйранна ФСБ-с, ЧК-с, шаьш и до слить дийр ду аьлла, и дага а ца догӀу те царна, я дага ца доуьйту те царна иза наха? Как это получается так? А? И хийцалур долуш ма ду. Вахархо. Хийцалуш долуш, да хийцалуш долуш, уже чувствовать деш бара шуна. Хийцалур ду, Ӏовдал воцург уже кхеташ ву там, гена дӀагӀур долуш, дац и. Я до хьалаца. До цӀахь шишан тӀе хаьийна. До беговой дорожкан тӀе вахтийра кӀант. И аьзнаш деш бац. И аьзнаш деш буй, буьйцу гӀо-гӀо бохуш, дешан нах буй бохуш беш. Цара оправдывать деш ма дарий. И беговой дорожкан тӀе вахтар оправдывать дира цара. Шишан тӀе хаа вар оправдать дира цара. Кхетий хьо? Дегга и церан боьхалла оправдывать деш, и боьхамаш ма ю цигахь Ӏаш. Уьш ша до, хӀинца шайн команда елча, уьш шайн балха ма буй уьш. Шайн удостоверенеш долуш, шайн наганаш йолуш балха ма буй, молланаш бац. Ас буьйцуш болу. Шайн удостоверение у них есть, шайн жалование у них есть, наган есть у них, шайн погонаш уьш ма буй уьш. Разные уровни шу, но бу-кх уьш, массо а бу-кх уьш шайн болх беш. Они все молла вуй и маьждигехь, всё, царна тӀе болх беш ву-кх иза. Цунна машен луш ю, цунна жалование ду, цунна елла тапча ю цаьрга, тапчанаш ю цаьрга. И шайн урокаш проходить еш оружием, как пользоваться, ДКД. Они всё у них есть. Они знают, ну, вон, метте цхьацца беш царна юкъера. Эла, пронесёт бохуш Ӏаш бу. ХӀинца пока метте юкъахь там, да, зуда яьлла вуьйш, метте ваха везий, тезет там, метте васт везий бохуш, а лелаш ма вуьйш, пока там видят картина нормальная. Кхана хийцалур долуш ма дуй иза. ХӀинца уже лартӀехь болчарна гуш ма дуй, хийцалур долуш дуй. Уже шайн цхьана дӀабовда метта кечъеш шайн боху, самогатте цу тӀехь. Куда бежать? Шайн меттигаш кечъеш боху. Цхьацца берш Ӏовдалнаш будут оставаться дома. Потом у них проблемы будут. Спискаш яц, всё равно и развал России юле, спискаш кера йогӀур ма юй, царна тӀе болх бинарш цхьана а лур ма бац уьш. Ега спискаш хьалха кера яра, хӀинца а йогӀур ю шуна и спискаш. Каждый думает, кхузахь шайн папа шен, меттехь шен, ша выкупить бийр бу и папа бохуш. Кхузахь выкупить бина ца Ӏаш, Москва ма ю цунна папа яц. Москве такая же. Хьажа, настолько уьш бу уьш, они это всё знают. И хьалха а дуьйна а дац, и шадерг дӀаязъеш ду, и шадерг язйийр йолуш ду. Уьш любое время хьалха кхуьйсур болуш бу. Шайн тӀера хӀума дӀадаккха цара дуккха хӀума лелор ду. ХӀорш как быдло пойдёт, как мясо пойдёт. Ну, а хӀинца тахана 21 век ду. Неужели они думают, шаьш миччанхьа девдча шаьш девр ду аьлла хета царна, 21 векехь, церан хӀинца муха дара, первый тӀом дӀабаьлча хенаш, шолгӀа тӀом болуш хенаш, юпканаш, бухара хьаладовла, байш даьччу, нах даьччу, аьрдовла бохуш дац. А цаьрга цхьа движенеш яха, уггар хьалха Ахьмад-Хьаьжа движение йоккхуш дац, юха цул тӀаьхьа Масхадов, ну, шайга чу волуш верг дац, иза юкъанаш дӀахеца аьрдовла, нах даьччу бохуш дац. Аьрдовла и дийца дийцира ваханчу хенахь, на, Дала хьокхарам, действительно, яхье ма воккху дац, на, вас, на, ваханчу хенахь дац. Чу а ваьллачу хенахь цигахь, он автомат луш, дӀаязбеш. Хьалха хилла дац, эцу хенахь гвардехь бара уьш, ара ву иза. Шариатский гвардехь бара уьш, цул хьалха менташ бара уьш, церан дайш менташ бара. А уьш бу-кх эццехь дӀахӀиттина уьш. Наверное, вазвийр вац со цхьана а метте аьлла дац. Ас развернуться дира, сан накъосташа развернуться дира. Ну, и шолгӀа тӀом болабеллачул тӀаьхьа дац, и спискаш эцна, гӀазкхий бара-кх мел йолу постехь дац, по спискам дӀалехьош. И вайна массарна дагадогӀу а хир ду иза. ТӀаккха хӀинца тахана шаьш эцу спискаш юкъера девр ду аьлла хета те царна аса наха? Как это? Да, аса, я за них думать. Цхьацца век ша мел Мирзаевар сан цӀа ур бу ма бу уьш, да? Не, ну, ясное дело. Цхьацца век аса боху, Мирзаев муха вара, да? Акан юкъахь ца. ХӀун динера ца, в чём он провинился, акар цӀогангера мера тоьхна. Эхь ца вира, эхкинча дода ван. Я у себя дома, я не в гостях бохуш. Он гама гина и картина. Мирзаев вацар вай, имам хилларг. Да, да, да. 10 лет. И вон Дагестане да ма вури ши цӀа. Ша цӀа ву, ша в гостях вац бохуш. Маршалла хийла. Мирзаев да хӀун ву хӀора, хӀа? Шелковской, Наурский, циго оцу районашко шен лодочный тиконаш хьаиллина. Цхьаьнгге хаьттина аьлла а доцуш, дуй, под крышей держал, держать еш, хьан гуча а ваьлла. Мичахь ю ахь даьккхина ахча хьада аьлча, иштта тӀе ло, дӀадахана дӀаваьлла. Суна ца хаьара, я не знал это. Да, он баьхкинеш, а? Я думал, а цул тӀаьхьа кхин цӀа тхо дӀавиган. Кхин цкъа грузануть ма йи до, и ковид хиллачу моментехь, центехь. Нохчий чӀогӀа пайда боцуш хиллера бохуш, дӀа яккха а яьккхина, чукхоьссина, козёл санна, чӀогӀа дог даьддера сан, Хасавюртахь догӀу тӀебетталуш. ЧӀогӀа пайда боцуш хиллера нохчий, хьажа, ери-важий бохуш. ДӀа тӀебетталуш, галеш дӀатекхош, хьаийдеш, дӀаийзеш бохуш, цхьа тӀуьлланг юьтуш. Нохчаш чӀогӀа пайда боцуш хиллера бохуш. А Мирзаева тахана дукха бу хьуна вайн юкъе? Не, дукха бу, дукха беш, молланаш бу бохуш беш, бац дукха беш, царех бу хьуна уьш. Дукха беш, царех беш бу шуна иштта. Лела ца оьшу просто копни его там, мичара ву, хӀун ду, молла вуй, мичара ву, хӀун ду. Найдёшь концы там, цигара ю шуна церан концеш. То в 90-х годах и керъянчен 40 тысяч убари цигара уьш там, мотт бетташ, ери-важий там. Церан тӀаьхьо ю шуна иш, молланаш и. Это всё оттуда ю шуна иш. Царна кхин хӀума хууш дац. Молли, НКВДшники тӀаьхье ю. Да, да, да. Он или там молла ву, или НКВДшник ву, или мотт бетташ ву. Три ипостаси олу цунах, дукха беш бу царех. Царна разобраться дан деза, туда-сюда, аьлла, НКВ, спискаш керъяьккхина, хьан вовшах а хаьтта. Цара вайн динарг тахана хьан гучудаьлла, это с 30-х годов хьан яра спискаш. Конец 20-х, начало 30-х годов дийна хьан. Не, царских времён хилаш болон царна юкъа список чу. Царских времён хилаш бу иза. Арсанов Арбат. Юха, аша метта бисегара спрос яккха еза, тахана лоруш дийнахь, Ӏад бита къинхетам бага бу вай царех аьлла. ХӀетте гӀар ца доккхуш, гена ца доккхуш, дитара хӀума. Цул тӀаьхьа второй раз я гӀазкхий тӀом бахьаш чубаьхкинчул тӀаьхьа. ДӀакера ваханарг, ца ваханарг лоьхуш, цхьа а тӀам тӀе араваьлла вецахь, хьалха тӀом бина велахь, хьан чу а йохуш, дӀа а кхуьлуш. Дукха кӀентий хӀаллакбира цара. Ни одному пощады не дали. Шайн кера вогӀуш вуй полностью. Цундела боху, список егга вывесить еза, список яц. Массо а метташкахь мила хилла, маца хилла бохуш. ХӀун дина, я ца йича, и ца йой люстрация, ца йой люстрация олу гӀазкхийн маттахь. И ца йича, бале бовлу уьш. Ну, Польше люстрация йира, Польше люстрация йира цара. Полностью. Ну, люстрация, скажем, маршо, паргӀато яла еза, яьлчул тӀаьхьа дита мегар дац. Не, и боху аса, люстрация ца яккха, оно бале бовлуш, догӀу, первый раз Джовхарс гӀо битира уьш, догӀу, царна цӀий ца Ӏанийти, ери-важий аьлла, там, цуман тӀе а дина, и цхьа 10 мел яра, цу баьлларг 10 яра, 20 папак хьаэцна, цунна юкъера дӀа а яьккхина, и самба такинаш бац уьш, уьш дӀайитина бара цигахь, там, не обнародовал, а егеш хилла. Фамилеш, мичахь, мел, мила ву, хӀун ду, мила ду, нахана хаийта дац. Иштта майра хир бацара тӀаккха, шолгӀа тӀом баьлча, хӀинца чу а лелхаша, и массанаш тӀе а йогӀана, гӀазкхаша дӀайида, бехаш дӀакхуьйчу, хьакхуьйчу, церан тӀаьхьало ма ю иза. И лелийнарг. Ца дина дела ма ду иза дерг. Дас сайкач, ег список обнародовать йир яра. Даже. Ну, рано, рано ещё, рано. Не, сумца бу хӀинца вай, я ма яси, собар де. Ну, у нас нету этих список. У нас нету этих список. Ну, там лайти тел бай, сон гуч выявиться ма деница. Это, массо. Не, с Бога люстрация, ца йича, цунах гӀуллакх дац, цунах не получится. Юха и мотт бетташ, юха шайкаш создавать еш, до тешан бехкаш лелеш, лело еш, лелар бу уьш. там команду дадут, а в тысячу обнародовать дича уже там, уже гучабойла, бойла уьш, кхетий хьо. Так, не будут со стороны где-то воздействия на них не будет, и боху ас. Гучабойла, болчул тӀаьхьа ему там порицание еш, порицание йо, нах байинехь, чувоьллина царна суд дина, кхидерг хилла дӀадер ма ду иза, получается. Это будет, разбираться будут. Цул тӀаьхьа уже там и хӀумаш лелийр дац аьлла боху ас. А ца дича, йо, и дӀалела, хӀума ца хилар пронесло аьлла, шолгӀа тӀом чу баьхкинчарна, тӀом чу беанчарна гучу ма бойлура уьш. Полной ипостаси. И нах и беш лелаш буй, церан тӀаьхьалонаш яра шуна уьш. Церан тӀаьхьалонаш яра шуна, и нах и беш лелаш берш буй, шай-шай жамаӀат шен. Это были, эти же люди были, те же. Я, Урус-Мартанехь догӀу. Айзас ца эккхийтарий, мила вара цхьа шуьйла генерал, нах хьийзабеш хилла волу. И веллачу хенахь, 10 ков хьа а диллина, ахь хойшам бара, эзет хила эккхийтина шайна дац, велла моьттуш. Уже койнаш хьа а диллина, 10 семей Урус-Мартанехь выявилось, тезет хӀоттийна, ахь хойшам бара уьш. Вай дийца а дийца, никогда в жизни вай хьайогӀуш йолу истори, суьйли, вайн тешнаберг бар доцург кхин хӀума дина бац уьш. Тахана я хьалха. Салам, марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла. Сало, интересно, хӀун ду эцу хӀуманна? Со кхетарна бахьана ас. ХӀинца и вай иштта доьхкина, вай царна харцо лелийна, вай царна и маслаӀат ца дина, нийсо лелийна яц аьлла. И дийца хьо волавелча дац, хьуна юьхькӀам беш бац-кх и нохчийн мотт буьйцуш берш бац, я дийхьа а бац, я сийхьа а бац. И ахь, хьо дан ма дара и ваьчча, хила ма дац вайн хӀара, уццул юьхькӀам болуш, вай дайшна а ма ца хиллара юьхькӀам болуш, хьийза ма дина вай дайша аьлча дац, цхьана а меттехь дац-кх и. ХӀинца тахана шуна массарна а хаьа-кх и, сом ваьлла, эца школа йолу СССР йолуш хьайн чекх шу а девлла хир ду иза. С четвёртого класса яра моьтту суна, эс книги тӀехь, и Шемал вацара вай дӀа а тоьхна, истори. Дера вара-кх, и хӀун яздина герой хилла, воевал за свободу бохуш. Вацара и? ГӀазкхиш, истори юкъа вогӀуьйтур ву, иштта даг хиллера аьлла. ВогӀуьйтур вара цара? Жизни бах дац, и со ца теша эцу хӀуманах. ТӀаккха хӀинца тахана вайн массарна а вай даккхий деш дац, Шайх Мансур ву вай. Иза вогӀуьйтур вара цара истори юкъе, и нагахь санна шайна муьтӀахь, шайн агӀо, и лелош ца хиллехь иза. ТӀаккха кхин верг, ну, факт, тахана и Абург-Зелим, Хасур, кхин ву уьш, тахана бийца а ца буьйцу, кхара бийца а ца буьйцуьйту. Ну, хилла долу хӀума къайладаккхийла дац церан. ХӀинца именно Шелахь верна нисделла цуьнан иза, тӀаккха и суьрташ а ду, кхидерг а ду, эца Абургах лаьцна долу, эца Зелимх лаьцна долу хӀума къайла ца даккхало цаьрга. Ну, важа хӀума ма, шадерг пихать деш ду, и тӀаккха интересно ду-кх иза. И хӀин нагахь санна и, хӀа, хӀорш эца суьйлеш, вайн тӀехь ницкъ бинера, вайн тӀехь и харцонаш лелийра аьлча дац, и вай вешан нохчий бу-кх вайн чу а лелхаш, бага етташ вайга, харцонаш юьйцуш вайга. Бац тӀаккха, дера бу-кх. ТӀаккха и ду-кх очень цхьа страшный хӀума ду-кх иза дац, хӀу хӀуьттаренна хӀуманаш дуьйцуш ду вай, я доцург дуьйцуш ду вай, я и цхьа уццул галдевлла ду вай, вешан даккхий хилла вай, хӀума девзаш ду вай, дайшах лаьцна а девза вайн, йижарах, шичойх, маьхчойх лаьцна, дешичойх лаьцна, догӀу Сибрех Ленинах лаьцна, и шадолу хӀума девзаш а ду вай, и суьйли цхьа а Сибрех гина а бац, юха вай Сибрех арадаьхча, и суьйли вайн тӀехь хӀинца а гира бохь, биссаза бу уьш, Ахух район вайн гуш ю, тӀаккха вайн юкъахь мел дукха бу и суьйли бисина вайн юкъахь. Термин дукха бац уьш, тахана-м шаьш нохчий бу бохуш а хир бу уьш. ТӀаккха и эс бакъо тӀехь вай гӀерташ хилча дац, хӀу ала шайн цхьа хӀума долуш санна, вайна-м чу гӀерта уьш, вайнгара цхьа муха ду, я шаьри, важи бохуш дац, церан пусар деш а дац вай, оцу хӀуманна тӀехь дийр а дац вай, Дала мукъалахь, вай доьналла кхочур ду, нийса хӀуманна тӀехь чекхдовла, борша а долуш, дан ма-дарра хӀума дийца а йиш йолуш, ала а йиш йолуш. Факт другое. И ша вуьг дац, и кегий нах дац, настолько, короче, дац, дӀаэцна цара дац. Любой быдловский, любой хьамбочу, бош доцу хӀума дийцча дац, оцунах тийша а теша дац, ара а бевлла йиш, настолько вахкагинах вай, молодёжь яц. Лайш йинах цара, натуральным образом. Лайш бу уьш, лай амал ю церан, лай дийцар ду церан, лай агӀонаш ю церан. И цхьа хан яра-кх, хаалаш бохуш дац, хӀинца тхан баккхийнаш-м бара уьш, дӀабахийтар-кх аса баккхийчара, дӀо таркхой юккъе а гӀо я, хаийтал царна шаьш суьйлий дуй олий дац. Иштта цхьа агӀонаш яра эцу хӀуманна тӀехь. Шаьш уццул хала дохкуш долушехь, и СССР движение йолушехь леладора и хӀумаш. Тахана и цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх стаг, иштта и хӀума ала волавелча дац, вуьтуш вац-кх цара. ЧӀогӀа новкъа ду царна. Дуй? Ду. ТӀаккха и царна новкъа хилча дац, вайна и товш дуй хаа деза-кх вайна. Вайна хаа деза-кх иза дац, и вешан нийса хӀуманна тӀехь арадевлла дуй. ХӀорш сотнями, миллионашка ара а бевлла, адамаллина дуьхьал а бевлла лелаш буй хаа деза-кх вайна иза. Хуур ду аьлла хета суна. Баркалла. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах. Мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, ДегӀастах Дагестан аьлла цӀе йолуш хӀинца дагестанцаш хила гӀерташ. Кхетий, цхьа къам ду шаьш бохуш дерг ма дуй иза. Дагестан 30 къам, иштта вовшах а тоьхна, хьалха бевлла, суьйлий а болуш. Суьйлий милаш бу, аварцаш бу ас дуьйцуш берш. Хьалха бевлла шаьш дукхох бу шайна тӀехь. ХӀинца вай дагестанцаш ду бохуш, вайна дуьхьал баьккхина ницкъ бу шуна цара. Кечбеш берг бу уьш, вы знали. Ну, церан гӀуллакх хир дац, Дала мукъ лахь. Тахана оха чу а хьабаьржина аша. Хетий, хьо шайн вари дегӀ дийна ца, о бухе Ӏаш берш, иза гӀазкхаша подготовить бина берш, ша берш дӀавовшах а кхетта, хетий. НуьцӀаца охьатаӀийна цара. Молодёжь, кхин верг вуй, тахана къам дуй. Ира къемат ди ду, чохь дерг дуй. Иштта охьатаӀийна лаьтташ ду, но тахана ницкъ бац. Иштта арахь болчаьрга. Цара баш дика болх бу, со реза волуш хӀума ду, аш лелош дерг. Массарна хезаш ду, кхин цхьанна агӀор шайн аьтту а ца баьлла, бусурба динца хьалха ваха, жима бер долчу дийнца ас маьждигий, рузбан ваханий, рузбан, рузбане дуьйцуш ма дац, ас маьждигий, цигахь шайн пропаганда хьан чу а йоьттуш, через это вай лай дан гӀерташ бу уьш. Через мусульманскую веру. Ала мусульман, бусурба бу бохуш. Вай лай дан гӀерташ бу, аза Пхьармат, кхиберш, да, сий дайла, оха чохь мила волу кӀентан, это, иштта дуьхьал даьккхина, дуьхьал баьккхина, аница кӀезгане бецахь, ну, чӀогӀа шорбала боьдуш бу аса. Нах кхеташ бу, молодёжь кхета йолаелла, нах кхета болабелла, хӀуманах ара лелош чохь. Это, Дала мукъ лахь, вай арабаьккхина некъ, вай юха ца девлчхьана, толам Делера бу. Ну, вай дӀагӀорта деза-кх вай, хӀун даг ду вай? ДӀагӀорта деза бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь, маршонна тӀехь. ДӀачекхдолур ду-кх вай. ТӀаьхьа тӀекхуьуш берш. Вайга далучу агӀор вай царна кхетам дӀалург бу вай. Балучу агӀор дӀабала беза нийсо, бакъо, Къуръаний, азий, важий, иштий, вуьштий, пайхамарий, церан мел волу асхьабаший, масхьабаший, кхера ца дуьйцуш, ош царех цхьа геройш бина аса Ӏарбойх. ХӀора юрта бу геройш, буй, вай дӀакхелхина кӀентий бу, цхьа а юрт яц. Вот. Асхьабаш буьйцучул кӀентий бийцар гӀолехь яра царна, ну, тахана иштта дӀахӀоттийна-кх хӀара, хӀун даг ду вай. Ну, арабаьккхина некъ дӀакхехьа беза. Хьалдала дӀакхехьа беза, дӀахайта беза, кегийчу нахе а хайта беза, баккхийчаьрга а хайта, баккхийчарна-м хаьара аса. Но, са доьттуш кхин ницкъ бац. Кегийчаьрга хайта беза, кегий берш кхетта богӀуш бу шуна потихоньку. Нислуш бу шуна, бац бахахь. Это, молодёжь, кегийчу нахаца болх бан беза. Иштта хета суна, Дала аьтто бойла массеран. Дала реза хуьлда, Дала реза хуьлда. Оха цӀахь дерг-м кхин яра-м гуш дера, арахь дерг дуй, арахь. Массо а гӀалашка цхьа диаспораш вовшах кхечу меттиг хила еза шу. Нохчий вовшах кхечу меттиг хила еза, массо а гӀалахь. Германия елахь, Берлин елахь, кхечара городашка боцуш ма яц. Баттахь цкъа мо а меттиг. Хьагулле эцу метта шен аьтту таро болчара, эцу охьахевшина жима къамел дан дӀавистхила. ХӀетте тахана цигола вай кегий нах, зудабераш, ша ерг хиг ю хьуна, галбевлла бу бохуш, чохь аса ладогӀар доцург ца хаьа суна, цхьаццанга маре дӀа а вехуш, хьа а вехуш, иштта, вуьшта бохуш. Дела цхьа жима молодёжь, цхьа жима серьёзно воспитать еза, бедуинаш ю хӀара, дӀабаха беза уьш, денал тӀе башко беза, къонахчун тӀе башко беза. ХӀетте шул дика берш бан а бац бохуш, хаза хьастагӀош. Хаза коьрта киг хьокхуш ала хаза. Дукха ваха али дуй. Иштта, галдовла мегар дац, я цигахь делахь, я цӀахь делахь. Жима цхьа организовать деш саг хила веза. Цхьа аьтто болчо спонсировать бан беза, спонсировать бар хӀун ду, хьо миллионами ахчеш охьадерг бохуш дац, просто аьтто буй, цхьа касса хила хаза, баттахь 5 доллар, 10 доллар, евро охьадиллар мо дац. Это цхьа вовшах кхаьччул тӀаьхьа шайн саг мала охьахо, или молодёжь, бахьа синкъерам бан, хаза, зудабераш делахь, хьалкхийна дуккха мехкарий а ма буй, арахь а бу. Чтоб они друг друга видели, вовшашка, церан безам эцийта, хетий, вовшашка гойта, яло езаш, яха езаш, яхийта, вовшашка ца гун дела, иштта, вовшашка гойта положение еза. Кегий нах, кегий хьалкхийна бу вай молодёжь, кегий нах. Сало, и цхьа, муха эр ду иза, хӀинца ахьа ма-баххара иштта, вовшахкхетар, и хӀума хилчи дац, чӀогӀа дика хир дара иза. ЧӀогӀа нормально даре, чӀогӀа болу берш ца хууш хир бац и хӀума. И факт, иштта цхьа вовшах вай детдалийта, вай и диаспора хӀума, и дӀаяхийта а дац, цара вукхара хӀинццалц а йитина яц, я юьтур ю аьлла ца хета суна, данный момент дац, хӀунда ца хета суна иза? Вайн юкъе агенташ бохкуьйтур бу цара, кхидерг бохкуьйту, шайн хӀума дац чекхдоккхур ду цара. Уьш а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш бу, в каком смысле? Тахана быдло йина цара адамах. И быдло йина йолу и адам, они будут по ихним дудке плясать. ТӀаккха иза тахана вай цхьа диаспора Арадевлаш дац, долуьйтур дац цара иза, дац, вайн юкъе шу агенташ внедрить бийр бу, кхидерг дийр ду, иштта сайн хетарг боху хьуна аса. Да, и хаам хуучунна дика хуур дара и хӀума. Ну, факт ю иза, вай иштта цхьа дийцар а доцуш дац, хаа а ца хууш, YouTube чохь вуьшта, вай вовшахкхеташ, конгресс бераш ду, молодёжь ю, хӀинца ближайшее время апрелехь хир йолуш ю, и молодёжь вовшахкхеташ шайн более цивилизованный болуш, развитый болуш шайн хӀума, европейский довза а девзаш, Америкера бохуш бу, цигахь Швецера бохуш бу. Ну, иза цхьа официальный хӀумаш дац уьш, цхьа цу юккъехь а хир бу, агенташ хир бу, кхидерг хир ду. Иштта цхьа дуьтуш дац вай оцу хӀуманна тӀехь развить дан. Иза тахана единственный соьга хаьттича бохург ду хьуна иза, сайна хаа бохург дац, иза дац, иштта дара чӀагӀдеш вац вай оцу хӀуманна тӀехь. Вай и хӀинца тахана иштта вай Пхьармат муха, цунна иштта накъосталла деш хилча вай дац и 10 евро, и 15 евро, и намного гӀоле хир дарий те вайн, дац иштта. Араваьлла волу стаг и развить ца дайта, цунна шена юххе накъостий гулбан, шен тираж хӀума сов яккха, тӀаккха шен необходимый оьшуш долу хӀумаш нисдан, цунна и иштта поддержка йича, гӀоле дарий те вайн и, хӀунда аьлча и ша долу хӀума дуьйцуш ву, дӀакхийдош ву, и дӀа юххе накъостий бу цунна хьехам беш, тӀаккха церан и вуй бытовой жизнь яц иза, мелла а цу тӀера а бевлла, именно хӀокху хӀуманна тӀехь уьш хилийта, уьш мелла а и бебки ойла ца еш, тӀаккха цхьа бытовой хӀуманна ойла ца яйта цаьрга, вай, соьга хаьттича бохург ду хьуна, юха повторяться до ас, вай и церан бытта хӀума нисйича, уьш мелла а барий теша аьлла хета суна, иштта диаспора аьлча, юьтур юй те цара, дац, и ша агент вайн чухьохкур ву цара, цхьа вовшахкхетар, хӀинца хӀокху чохь вовшахкхеташ ду вай, вон дац, вай, нормально ду иза. Цхьа бехдийр ду аьлла хета суна, хаам хаьа. Вахархо, вай массо а хенахь кхеран довга ма дац. Агенташ буй, агенташ эзхиг дуй, важа агенташ велахь, хьавена къамел дан ма волавеллехь. Ховга дон хьалхаваьлла саг хили, хьан верзал хьайн къамел дитал. Меркелара мекхаш дӀаяьхна лелаш еш юй, мажмиш охьахьаьча, Меркелара мекх дӀаяьхнел хӀуманаш юй, ош вообще ули яр кита мегар дац. Хетар. Ша нохчи волчу ши Меркелара мекх доккху дац дӀа. Хетар, ош таӀин мекхаш дӀа а яьши, мажмиш ош Ӏарбойх тарил нах. ХӀа, о меттиг шу сан беш, се шу хьал маьжги дӀагӀо. Цига дела. Окхуза хьакхеттаг девнарца дац, цхьа хӀума дац, хай вовшах кхетта, хан хаза къамел деш, вистхуьлуш. Хетар. Хьалхаваьллачу, хьал тхьамда муха хила вай, синкъераме хеташахь, тхьамда хиларца аьлларг дан дезаш дуй? Дера кхета. Халха волуш, хьо цхьа жима нийса халха ца валахь, хьавел некъос, юкъера вал, сацбелла пондар. Сацъеллат. Ох юкъе кхин халха ваг вац хьо, 10 балла дӀабаллалц. Штраф ю аса цунна тухуш. Юха а цо а хӀума дахь, кхосси, юкъера кхоссара кхаза, кхин юкъе ца вайш, кхин синкъераме вообще ва а ца вайш. Дуй? Хьал цхьа сеттарш и хӀуманаш лелош беш бецара. Тхьамда хила веза, тхьамда. Массо а метте ши саг, кхо саг мен вовшах ца кхеттехь, тхьамда хила веза. Аьлларг, цо аьлларг даш цхьа нийсонан тӀехь вег вуй, нийсонан тӀехь хаза харжа хаьржа, Дала хьера, бакъдуьйш саг ву, хӀу, бакъдерг юьхь-дуьхьал дӀа олуш ву, так. Иштта е хӀума нийса дӀадахийта деза ван аьлла. Массаьрга а хьабаьхкачул тӀаьхьа, е саг тхьамда ву шуна, тхьамдал тӀехваьлларг, тӀехваьллачун е меттиг бац шуна олуш дуй. Иштта дӀакхеха дийш ду хӀума дуй. Просто так ма дац и. Просто так хьагулбеллац, хӀораммо шен лов буьйцуш хетайо цхьацца верг Ӏовдал хила, цхьацца верг ца кхеташ хила, ему безразлично, разный ма дуй, адам шадерг разный ма ду. Но хьалхаваьккхина саг дика хили, нормально хили, корта болуш, цо дӀасовцург боху. Это ша реза воцуш дӀавахча, ва, иштта сам цхьа дика-дика хилахьара аьлла. Вай ша еза дера, пхьарматин, цо баш берг дуьйцийла а йоцуш. Дуьйцийла а йоцуш боккха болх бу цо баш берг. Шаьш цхьа жима яхь йолуш, дена долуш, нохчалла долуш белхьара, шорта ма буй, оцу аренца бу, оцу цӀахь бу, бехаш Ӏаш нах бу, шорта шайн хьадогӀуш ду, царна ахь дуьйцуш долу оцу 2 доллар, 5 доллар, 5 евро, 10 евро доцуш хетий хьан? Ер ду хьуна, е хӀума печатать де, аз де, аз де, аз де бохуш ду. Он не должен, аса санна волу стаг не должен ни в чём нуждаться. Цунна тӀехь йолу группа Тесла, кхин верг хьекъал долуш бераш ду, хьекъал долуш. Они умные, начитанные. Царна дуьхьал я оха доккхачу уммате а яц цхьа аргумент. Масийтта миллиард саг ву-кх. Оха уммате а яц царна дуьхьал я аргумент, кхетий хьо? Цхьаммо дуьйцуш дерг вай тергал ца дара, вот Пхьармат начал говорить на своём языке. Уже понимает, молодёжь понимает, да, кхидерг да. Баккхийчара ладогӀа. Кхидерг хӀума ца хилча, аса вот чу ма бовла, хьарам ду ала цара, но сами они слушают. И все слушают. Молодёжь, цхьа жима саг дӀакхетавахь, цу кхин 10 саг кхетавахь хьуна. Иштта дӀадоьдуш ду хӀара пока. Аса вайш цхьанне хӀуманна нуждаться дан дезаш бац. Пхьармат вац, Тесла вац, кхин берш бац, цунна гондахь йолу. Дукха бу-кх вайш, терча суна, чу вац, да. Дага ца йогӀу бакъдерг деш, массеран а ши вахархо. Иштта вовшахкхетта, оха чохь дӀадистхила вай, но поддержка хила еза. Цу хила ца еза, ма ца бахьа, ас хаза нехан санна чӀогӀа хила еза, вай ваха еза. Они ни в чём не должны нуждаться. Оха дуьненан хӀуманна. КхидӀа. Иштта хила дезаш дара хила, но яхь йолу кӀенташна ховш ду-кх иза. Если сами придут к этому, ас бехаш Ӏаш нах бийца, бехаш беш. Бехаш Ӏаш нахана вай шен къоман болу бала буй, цунна бала бац царна. Царна шаьш доккхуш долу ахчанна бен бала ца хилла царна. Вот как заработать, и цац прямолинейно. А если их убедить, убедить бичул да, да, а ерам бохуна. Цхьа хӀума ма ду кхара, делаш дерг а дийцича, цхьа хаза преподнести дича, цара гӀо даг ду аьлла хета суна, аша Ӏовдал нах ма бац, шайн гӀуллакх бац бу. Иштта ду хӀума. Дала аьтто бойла, дукха доьшу. Хьадийца. Вайша ма дуьйцу противоречие яц, эцу хӀуманна тӀехь, и цхьаъ ду, цхьа хӀума ду, дуьйцуш дерг вайша ма дац, и кхетам цхьаъ бу вай, галдаьлла хӀума дац, цигахь цхьа дика дац, эцу хӀуманна довза а довзуш, и вай хенан берш, баккхийнаш, уьш тӀаьхьакхуьуш, иштта олуш, дуьйцуш а балахьара дика дара, тахана тап аьлла а боцуш дац, чу а хевшина, вай вукху хьаьхцин воккха а волуш, сих-сих чу вогӀуш ву иза, дага ца йогӀу суна цӀе, сих-сих вай кӀентий арадевлла далахьара, вай кӀентий лелаш балахьара, зудий воккхий юкъе гӀертар бацара олуш, хьаьхцин цӀе дагаяйтийша, и цхьаъ вай ван а вацара вай, Одним словом, юкъе кӀентий балахьара, зудий юкъе гӀертар бацара, и кӀентий бац вай, иштта ца нисло, и баккхийнаш боцуш дац вай. Вай хенаш шорта а бу нах, уьш тап аьлла, хӀунда Ӏаш бу теша олий, дац ойла йо ахьа цу хӀуманна. Делахь шен доьзална хӀара ца хилийта, важа ца хилийта, важа ца хилийта бохуш Ӏад Ӏаш. ТӀаккха и селхана иштта лавай дац, и делахь иштта оьгӀазло ца езаш Ӏад Ӏийна вай. ТӀаккха и дийнна, селхана и дийца йиш йолуш яц, селхана дуьйцуш ма дацара. иштта бош, вуьшта бош бохуш, дуьйцуш ма дацара вай иза. Ну, шен предел ма хуьлу иза хӀуманна, дац, дийца а ца дийцича, и ала а ца аьлча, и кего а ца даьккхича, дац, шаьш еш йолу оьрхӀазло кхаьрна ган а ца гуш, вайгара долуш долу хӀума жимма дерг хьа а лоций, юьхьар а дерзадой, чам боццуш дац. Ма гӀерта нах, дийца гӀерта, разница яц иза. Ну, факт хӀун ю? И вай хенара, и баккхийнаш, и хӀума девзаш берш, и цу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш берш, уьш тап аьлла Ӏайча, кхана Ӏуьйранна хӀун церан берийн берашна юьхькӀам хир бу, со мутан берийн бераш долуш. Сан хӀун ду цаьрга дийца, а? Цай бакъдерг бай сан дац цаьрга дийца, аса и дийцича хӀун, цара хьалоцур ду оха информационный тӀем юкъа. Ну, бакъ ду, цхьа хан-зама йиъча дац. Иштта дийцам дийцира цо, иштта бахам бехира цо, иштта дан ду хӀара бохуш. Цхьа хан яьлча бай хир дац и хӀума. Цхьа хан еза иза хӀума. Время надо. Ну, тахана хӀо ша верг а тап аьлла Ӏад Ӏийча, дӀадоьрзуш хӀума дуй, шен доьзалх Ӏотталой хӀунда ца хаьа цунна, дац иза воккхачунна. Шен берийн берашка Ӏотталур дуй, хӀунда ца хаьа цунна. Кхана Ӏуьйранна шена юьхькӀам хир боций, хӀунда ца хаьа иза баккхийчарна. Хьо хӀинца хуьлуш ву, хила ма дезара дац, тхуна дезаш долу дац, вешан нохчийн хӀума ду ахь дуьйцуш дерг дац, доккхий до иштта хуьлуш. Ткъа уьш шорта бац вай, вай накъостий бац, вай царна лелла нах бац, аренца а лелла, дехьа-сехьа а лелла, и хӀума довза а дуьйш, шорта ма бу вай. ХӀунда Ӏаш бу уьш, тап аьлла? Шайн Ӏотталур дац моьтту те царна? А? Церан и тап аьлла Ӏара уже минусехь бу уьш. Уже яц царна, цхьа а доход яц царна, второстепенный яц царна, моральный яц царна, психологический яц царна доход. ТӀаккха хӀунда Ӏа уьш? Юха ойла йо. Делахь, иштта, цундела хир ду-кх и цхьа отмазка тӀебо лаьа хьуна, иза хӀума да. Делахь, цундела хир ду-кх. Иштта оьгӀаз баха ца лууш, кхидерг ца лууш, важа дерг ца лууш, шен доьзална, берийн бераш, шен ойла еш, иштта. Вай, хӀинццалц хьадаьхки-кх вай, и дин ца дуьйцуш. И бош доцуш лош, дийцича бай, вайн гучу ма ца даьлла и тхан. Ца даьлла и, ца даьлла. Дийцича бай хуур дуй вайна и хӀума? Хуур дац. Вай доьзална хуур дуй? Хуур дац. Вай дийца дезаш дац и, ала дезаш дац и, баха дезаш дац иза. И хила ма дезара хилча дац, вайн доккха хӀума дара иза. ТӀаккха и тахана и баккхийнаш шайн отмазка а тоьхна шаьш нохчий ду, тхо нохчий ду хьуна бохуш дац, азнаш тамма а дина уьш арабовларх дац, чекх ца долий, селхана а вайн дага ма догӀий, СССР йолчу хенахь вай шадолу анекдот дац, молланашах лаьцна дара. Вай молланашах дешаш дацара, хӀунда ца дашара вай дац, уьш цхьаъ нийса воций хаьара. Вай баккхийчара а вайна магуьйтур дацара, царах лаьцна анекдоташ дийца, нагахь санна уьш нийса балахь. Ну, вай дийца ма дийцара иза. Да, вай бакъ ала. Суна дагадогӀу иза. Эца моллан тӀе цхьа молло цхьа хӀума нисса лу жайна даккха яхна аьлча, зударех бийла а буьйлуш, молло. Суна дагадогӀу, хӀума ду. Молланех ца башар дуй? Ну, тахана иштта цхьа чалхе хан еанера, и вай хенара болу нах арабовла безар, бистхила безар уьш дац, и хӀу иза дац, и цхьа шайн берийн наной ца бошуьйтуш, шайн тунцхой ца бошуьйтуш, хӀумаш ца лелош дац, и цхьа гӀарчӀелла а волуш дац, тахана дукха хан яцара йиснарг. ДӀакхалхар гӀоле дацара вайна, цхьа кӀант хилла дац, кхана Ӏуьйранна дац, хьан доьзална хьалха, хьан мостагӀашна хьалха адам долуш кхалхар гӀоле дацара, аьлла, ойла ца йо те цара, аса баккхийчара ца еш, хир бац. Ох цӀахь вахархо, ох цӀахь ваша арабовла бу аьлча, аса бакъ дац со. Это, ваша, цхьа жимма дӀавистхиларг ца, они подкупают и подкупаются. Кхидерг де ма ца бахара цаьрга, валлахӀи, биллахӀи ца бахара, со ваьхьар ма вац цаьрга, хӀума баха дац, хӀунда аьлча соьлла дуккха хьекъал долуш хир бу, ийман долуш хир бу, соьгахь доцуш долу доьналла долуш хир бу, кӀентий хир бу. Аса ца баха цаьрга, хӀума де ца баха. Но бистхила йиш ма яра церан. Бист хӀунда ца хуьлу уьш? Шайн берий, берий аьлла, ала мегаш дац, церан берий бераш ма ду тахана чу а лелаш хӀокхахь вайн, хӀуъа а деш дац, дена а дец церан, хӀуъа а дец церан дац. Церан берий бераш ма ду уьш, церан бераш ма ду уьш хӀокху чу а лелаш а дац. Цара ала ца мега, цара объяснить шайн кертахь, шайн чохь дийца йиш ма яра церан, цаьрга ара а девлла, цхьа а хӀума де ма ца боху, делла ца боху, со ма вац, оцу кӀант дац, ара а ваьлла дац, цхьа хӀума леладала кӀант вац со. Но факт ю и другое. Хьайн кертахь дан йиш ма ю хьан, хьайн чохь дан йиш ма ю хьан. Хьо хьийзош стаг ма вац, хьан керта гӀерташ, я важа ма вац, важа ма вац, хьайн кертахь маслаӀат дан йиш йолуш ма ву хьо, дан ма-дарра дӀаала йиш йолуш ма ву хьо. И аьлчи доккха хӀума дара-кх, хӀунда ца олу те? Вай, цу чу бовлуш берш а бераш, царна ховш бовлахь, ца бовлахь, цхьа воспитанный, вай воспитать беш ма бац тахана. Я ни школа нету, ничего нету, эц маьждиг чу хьалхе хьан коьрта чохь. Бусурдин, Мухьаммад, уммат, хӀунех динарг, минех динарг, церан мел волу асхьабаш, ошаме кхин дуьйцуш хӀума а дац, цара шай йолу бӀоьхалла цу чохь йийца ма ца йийца. Хетар цунна Ӏо дӀа тӀехкхийна, ца шаьш бохуш дерг де, шаьш ма боху де, я бусурба де, шаьш ма боху леладе. Иштта леладе, шайга ла а догӀу боху цара. Хетар, шайга ла а догӀу. Тахана, вай, тахана кхетам, оцу пхьармат, единственно, бакъдерг дуьйцуш, цунна вайна тӀаьхьара берш бакъдерг дӀахаийташ. Бу, молодёжь цец ма яц, пхьармаца къамел деш, цаьрца ца гина хьуна. Шена ца хаьара аса. Мо, аса иштта тӀаьхьакхе гӀерташ дуй, тӀаьхьакхе, хӀума тӀаьхьакхийча хьан, дӀагӀорг дац цунна церан, хӀума дуй, гӀорг дац, даха а ца дахана, цкъа и гӀорг дац. Просто больше информации надо, больше. Кегийчу нахана иштта деза, кегийчу нехан бехк бац, хӀунда аьлча цара кортош галдаьхна церан. Ца ало, и боху аса, дац, и кегий нахе, дац, хьан чохь ма бу уьш, дац, вай хенара шорта нах а бара, дац, шай, таханлера молодёжь, вахархо. Таханлера молодёжь, интернет чу вала, ха, да, хьан, они намного развитее, хьал хила со хӀинца цхьана тезет ван, иштта ас дӀабаьрг тоьхча, ша все лица знакомые. Баккхий нах бу бохуш бехаш ма буй уьш цига. Старики, хьал куйнаш дерг, можмаш оккхо охьа а хеца, кӀай можмаш йолуш, иштта беха да церан, дӀабаьрг тоьхча, Делахь, уггар нах боцу нах буй. Цхьа нах йоцу нах, хьалха, я с молодости их знаешь. Цара хӀун лелийна а хаьа хьуна, мел долу хӀума а хаьа хьуна. Это, тахана иштта охьа а ховший такие важные. Гуш ма дуй, кегийчу нахана мелла дика хаьа, они лезут, и интернет лезут, и туда, и сюда, вот так вот. А вуш дӀаэшца, быдло ма ю, цхьалкхе никогда в жизни он и в школе не учился нормально. Это пхи-ялх класс яьккхи, дӀавоьдура шабашки, да, и постоянно куац у нас это, беспорядочной жизнью. Аса дӀакхехьна бу тахана, маж охьа а хецна, иштта важно хили, хьан боху, я ж замечаю, цхьана юрта вахана ма ца, тезет ву, да, я вуьйду шуна. ХӀетта уггар пайда боцуш хила болу нах, баккха нах бен. Конечно, им жим подкидывают, вукху охьабуьйлу, шайн вовшаш телефонаш дохий, оккхуза, хӀунда динарг муха вуьйш шуна оккхуза. Со долуш луг ду, бехаш Ӏаш нах болчу мемаш боьлхуш бац сакъи. Хета. Шайн сакъаш ду, церан хьалуш йолу кхепа хьаъ сан тӀоьрмигаш кечдан дӀабоьлхучу хен. Чё им? Каждый день куда-то едут, шайн фрукт хӀума чуьра отдельно тӀоьрмигаш ду, баккхий нах бу бохуш. И баккхий нах бац, уже нету. Ушли эти времена. Хета. Воккха стаг мила ву? Воккха стаг ша жима волуш дийнца саг болуш, къонах волуш, денал долуш. Харцо ца юьйцуш, шен даймахкана тӀе хало тӀеэцаш, халонна дӀа а хӀуьттуш. Иштта чекхваьлларг ву воккха стаг. Йош охьа а хевшина, всю жизнь пропили, А сейчас уже, ну, не осталось, баккхий есть, но редко. Это. Воккха саг ву аларх ма ца тоьу. Воккха саг шен жималш дийна шен сийлахь хьавогӀуш ву воккха саг. Къавелла али воккхалуш вац. Вай хьалха различать бара воккха верг, къавеллаги, воккха верги. Тахана бац уьш, нету. ХетӀу. Бам бац, йиш яц, а 5%, 5%. ХӀунца баккхий хила безаш беш, ша беш дӀакхелхина. ХетӀу, гӀаттанца дӀатасбелла дуй. Цара дина долу сий дӀакхоьхьуш лелаш ву. Хьадийца. Сало, Ус-Мохьмад, вукху кхета а ма лара, хӀуманна тӀехь кхиа а ма лара дац, хӀинца баккхий хилар аьлла бохуш долу хӀума, и дийца хӀун дара аьлча, и дарх селхана баккхийчарах примераш оьцуш ма леллий вай, вай кегий долуш хенахь, баккхийчарах пример эцна вай. Цара лелош долу хӀуманций, цара дуьйцуш долу хӀуманций, цара кегош долу хӀуманний пример ю вай, хӀинца ас ю а дуьйцу, вай хила дац иза баккхийчара, суна-м ца хааделла иза тезетахь, я кхечанхьа, я кхечанхьа, я кхечанхьа, мовлид доьшуш далахь, я зуькар деш далахь, дац, Далла боху, бах бохуш, хӀумаш ца дийцара селхана иза баккхийчара. Далла хьалха муха хир ду олий дийцара цара. Далла хьалха юьхькӀам хир бу вайн, юьхькӀам хир бац вайн. Делан агӀо, и хила ма езара лацар, хӀунда аьлча цуьнан Ӏилма доккха дуй хаьара Деле, Ӏилма дуй, иза доккха ду, и термер дац, и тӀаккха Далла бах бохуш долу хӀума, иза и подчеркнуть дан йиш яцара иза баккхийчара, цундела Далла хьалха муха хир ду бохуш дийцара, цаьргара пример ийцара вай, тахана вай хенара баккхийнаш бу, и цара, эс шайн берашна хӀунда ца дуьйцу, хӀунда ца олу, олий, дагадогӀий, дагадеъча а дац, тӀаккха и выходит дац, и маршо езаш бац уьш, иза маршо тӀехь чекхбовла лууш бац уьш, тӀаккха и тахана и шен хӀусамнана реза хилчахьана, и берийн нана реза хилчахьана, тоьаш ду цунна, тӀаккха эцу хӀуманна тӀехь чекхвала лаьа цунна, цунна ца хаьа и шена реза ю яц. Ну, бакъ ду, и ша кӀант волуш чекхваьлча, тӀаккха реза хир ярий ца хаьа цунна и хӀусамнана. Ну, и хьадохуш долу Ӏедална дац, лояльный хуьлуш, лелаш ду вара, баккхий нах бац вай буьйцуш болу. Уьш, ахьа ма баххара, уьш баккхий нах шорта бу, ну, бакъ ду, соьга хаьттича боху ас, къена нах бац хьуна вай. Къена бохург шен Ӏилма ду эццехь, дац, шен бух бу эццехь къена бохучун. Вай догӀу дедда дуьйцуш долу вешан нах, ма олу, ма къена ду и хӀума хууш долу, хӀунда олу вай, ма къена бер ду и олу. И къена бохуш дерг хӀуманна тӀаьхьакхуьуш волу стаг ву иза. Шен Ӏилма ду эццехь. А тахана вай ша деш даккхийнаш ду, кхин а дац вай. Къена нах бац вайн юкъахь. Факт ю иза. Ну, тахана шайн тӀера хӀума а даьккхина, иза баккхийнаш. Деллахь хӀара интернет ярх, деллахь хӀара дарх, важа дарх, ша хӀун дийр ду аьлча, дӀадоьрзий те иза? Отмазка юй те? И просто отмазка юй те? ХӀун къа хьегна цо, дац, къанвеллалц ваха а ваьхна, шена дика а, вон а гина, воккха а хилла и стаг, воккха хилча дац, и шена гина долу и дика а, вон а, и адамаллица дуста а дуьстина, хӀунда ца дуьйцу цо и шен берашка, берийн берашка? Уьш интернет чохь буй, уьш ладугӀуш баций, уьш хӀашта буй бахарх, тӀаккха хӀун тӀера долу те и хӀума, а? ТӀера ма ца долу. ТӀера шай ца хилла йолу воспитание, шаьш хӀун лелийна царна хан ма хаьа, кегий болуш дийца, шайн дега ладугӀуш ца лелла, нене ладугӀуш ца лелла. Иштта а поколение ю, йисинарг юй. Вахархо. А поколение ю, хьалхийна уггар бу бохуш берш дӀабевлла вай. Вот цундела ма ду и положение, иштта. ХетӀо. ТӀаьхьабиснарш цара хӀаллакбина, чу а лелхаш, дӀа а кхуьйлуш. Масийтта эзар стаг ву вай хьал чу валлаш, чу бахкаш по 20, 25 лет хатӀо. Там 20 тысяч, 30 тысяч. Дукха адам ма ду иза. ХетӀо. Дукха даккхий. Нийса ду хьуна, боху, нийса ду хьуна. Цхьа муха эр ду хьуна, иштта ду иза дац, и ша беш дӀа а боьхки, уьш лаьтта хӀоьтти и бу бохуш беш дац. Тахана ца лаарх, со мах теша, сайн ца луун дела дуьйцуш ду хьуна ас и дац. ЧӀогӀа ца лаарх, и адамал юха-юха хир дац те бохуш дац, и кӀиллош бан йисана ца йиси оха баккхий нахана хьалха, да, баккхийчарах, и кӀиллош йисих, и бу бохуш болу кӀентий дӀахӀитти вай, тӀаккха уьш, церан доьзал иштта Ӏедал тӀера баха, церан доьзал ХӀунда ца ховш йолу цхьа жима бер хьайогӀу, тезет охьа вай нахана Ӏехамаш бан гӀерта, ну, 20 лет ему, 22 года, ну, да, Ӏамина цо, Ӏарбой мотт Ӏамина цо, ну, деша, Къуръан деша хаьа цунна, цхьацца наизусть цхьа аяташ, суранаш, да, да, къамел до, собар де, со дешна ву, ас дешна ву, цуьнга ладогӀа тал. Охьа ховша, баккхий нах бу бохуш, цуьнга ладогӀа тал. А вот да, цуьнга ладогӀа тал, хьай, бер ю ас, кхетий, он жизнь ещё не прошёл, он ничего не видел. Кхетий, ас дешна ву, ас цуьнга ладогӀа тал. Ас цо шен наизусть Ӏамина долу, ас переводе ас и, ас цо, ас баха, важа баха, важа баха. Это ту информацию даёт, массо тезеташка, который ему говорят, ош молланаш бу, ош жинаш дӀадохуш берш бу, чу охьа хойшина, кхетий. Жинаш дӀа а ца даха, царел даккхий жинаш дац, жинаш даьржина, чу кхетий. Царел даккхий жинаш дан ма дац. ХьайогӀу цхьа бер мира, хьайогӀу охьа хай, ас хьал а ваккхий, яр дешна ву. Собар де, хӀун дешна цо? Икс плюс два минус один чему равно икс аьлча, хӀун ду ховш воцуш волу, первый класс задача. ХӀун деш? Вот цу тӀе дахана яр тахана. Это. Важа цхьа важно а хили. Это. Цунна хӀун ховш ду, Дела ала? Это ван дешна, Ӏарбой, бедуинский, хьожа йохуш долу букванаш Ӏамадай хьа вогӀий. Цо хӀун хьехам бан бу наха? А, цо бохучуьнга ладогӀа. Иштта хӀума ду кхунна. Тамам. Буза, дерг ду. Сало, харц вац хьо, и оха чохь болчаьрга иштта эр дара, оха шимма дуьйцуш дерг, и нийса ца хила тарло шуна, и кхечу агӀор хила тарло шуна. Шайна хууш долу агӀо дац, оха шимма дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь аша тхо нисдеш хилча дац, тхуна и цхьа муха эр ду, и цхьа чам боцуш хир дац шуна. Может, оха дуьйцуш дерг нийса хир дац, аша аьллачхьана дац, нисдала хьовсур ду шуна, тхо даккхий дара аьлла, тхо хьекъал дац шуна, хӀуццул хьекъал, хӀуццул развитый тхо дац шуна. Аша олуш хилча, тхо нисдала хьовсур ду шуна, иза хӀуманна тӀехь. Алахьара аша, дистхилахьара шу. Баркалла шуна массарна. Маршалла шуьга массаьрга, вай деш долу гӀалгӀай шу. Сало, хьо гуш ма вац, вай деш боху. Дела маршалла хийла, несархо. Делахь вац со меттиг, цӀахь ву-кх со. Кхин ма дуй цига волу могуш-маьрша Ӏай. Маршалла, Руслан. Дела маршалла хийла. Дела дац, Сало, иштта погода яц араваьлча. Костя Стариковский покойный дают, а так нормально. И цхьа дика погода хилла. Нормально хӀора. Да, хаза дийцира. Хаза дийцира, вахархо. Просто кто не проходил, цунна хуур ма дац, хьан хӀуъа дийца дуй, не поймёт. Да, кегий нах бу, валлахь, бу. Есть валлахь, бу. Молодёжь вон ма яц, Дела вазвар яц, араваьлча гӀиллакх ма ду, гӀуллакх ма ду. Дуккха а молодёжи. Хьан кхечу бохуш ма бу. Сейчас уже по-другому воспринимают. Воккха араваьлча, гӀиллакх-гӀуллакх долуш оьзда воспитатель, молодёжь, хьан машен сеттачул тӀаьхьа, цхьа капот хьайина, чу цхьа сара хьо нисбан вуьйш, масийтта машен сецна кхуза. ХӀаъ, боху, ша долчуьнга гӀиллакх ду, гӀуллакх ду, дац хьала, бийлабелла лелаш берш буй, вовшаш, а телефонаш, сагӀанаш мичахь дахий, эцу баха безий, кхуза баха ца безий бохуш, ша, это уже другая, мол, есть молодёжь, бу шуна кӀентий. Дала сий дойла церан, гӀиллакх деш бу, гӀуллакх деш бу, вай дӀатаса безаш бац, оьзда а бу. Цунах бац ма ца бахий, но цхьацца йолу нюансаш ю ас юьйцуш укх юкъе. Кхетта, кхетта, нюансах кхетта вай. Просто и мозги им запудрили. Иштта кхин хӀума дац. Просто хьайн цӀахь дуй, хьан хӀуъа дийцахь, короче, хьан поступок бен ма яц царна гучура, а ча болтовня они не принимают это. Хьалха са ма дацара и дуьйцуш долу къамел, и ма делахь, вай ма делахь, иштта вон ду шуна, иштта дика ду шуна, объяснять деш. Вай дукха олуш, ала дега хаза насин олуш цхьа хӀума. И массарна цхьа кхетам болуш цхьа къамел дора боккхачу наха. А сейчас они вот заклевали вот эти дела, баьхьа ца волу, шайн цӀа Ӏийр ву-кх со, дуьйцур дац, Ӏад Ӏеш бу хьуна. Иштта бу хьуна. Шен къонахалла чекхдаьккхина, шен нормально лелачун бен ховр ма дац, хьан хӀун дийций, хьан хӀун леладой. Иштта хета суна. Доброе утро, вай де дика хила, Ӏуьйре дика хила бо. Цуьнан цхьа а ял-мел баьхча. Керста нахера перевод дина схьаэцна дуй. ШолгӀа, и ма ала ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе ма диллале, цара Ӏим сабахьан, Ӏим масаан олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга ассаламу Ӏалайкум ала боху аьлла. И схьаэцар муха ду? Ассаламу Ӏалайкум. И санна газаре юкъе дерриге вайн чу детташ ерг. И ма ала, важа ма ала, вайниг дӀа а даьккхий, шайниг дӀахӀоттий бохуш, и бу-кх. Что? И цхьа бусалбанех ду-кх, Наджаз олуш ду и жӀаьла. И цхьа Наджаз и хӀун ду, цхьа а суна бакъ дийцаш дац. Ну, мегаш дац бохург ду-кх иза. Со хӀокху юьрта хьавеана, со юьрта хьавеанчу хенахь, хӀокхахь Ӏаш хенахь, дехьа-сехьа, Дала кхоьллина ю-кх и акхалой, бохуш, царна хӀума луш, иштта дӀаса, иштта лелаш волуш, тӀаккха иштта цхьа моск олуш долу жӀаьла ду иза. Шаьш керта а догӀий, дӀахӀутту иза. ХӀинца суна гонахьа хьийзаш ду. Цо иштта тӀе а лоций, леладо-кх ас иза, дац, тӀаккха и цхьа бакъал шега хьожуш адам ду бохуш, иза а лела, тӀаккха и юха шиъ кӀеза доху цо. ХӀинца хӀара ши кӀеза гонахьара долуш дац хӀорш, и Дала кхоьллина а ду уьш, тӀаккха хӀинца царах, и цара бохуш долу, и Наджаз бохуш долу хӀума, ас муха и Дала кхоьллина хилча уьш, ас муха дӀатетта деза ас, хӀун дан деза ас? ХӀун дӀакхийса деза ас, дайа деза ас уьш? ХӀун дан деза ас? ЧӀогӀа интересно дара суна иза. Дац. Дала кхоьллина а ду уьш, дац. И сайн адамаллин тӀехь чекхвалар гӀоле ду те, гӀоле дац те, вай нохчий иштта хилий те и хӀуманна тӀехь? И къестамаш боцуш, Дала кхоьллина долу хӀуманна, ша долу хӀуманна цхьа мел ларам беш леллий те вай? Иштта, может, суна ца хаьа хир ду иза. Хууш верг вуй те? Эмкалший, вирий, варо, и еза ю хьуна чӀогӀа, уьш лелийна. ТӀаккха, выходит, и жӀаьла магош ца хилча, Дала кхоьллина дац-кх и, тӀаккха дац и цхьана иблисо кхоьллина хила дезаш ду иза, я цхьана кхоьллина хила дезаш дац иза, тӀаккха Дала кхоьллина хуьлуш дац-кх и, дац и мегаш ца хилча. Цхьа суна бац, цхьа хила ца деза иза хӀуманна тӀехь, цу развитый волу Дело, муха иштта шена оьшуш доцуш долу и вон хӀума кхуллур ду цо хӀокху дуьнен чу. Цхьанне а вон, беркате доцуш, юьхькӀам боцуш долу хӀума кхуллур дара те иза Дала? Я и Дела ца вевза вайна? Я Далла тӀаьхьа ца кхуьу вай? ТӀаккха иштта Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь хӀун деш ду иза? Именно иза бусулба нахе бен деш а ма дац иза. А хӀунда до цара? А? ТӀаьхьакхиа лара-кх, воккха а хили, иза хӀуманна тӀаьхьакхиа чӀогӀа лара-кх, сайн адамал лелош хьан вогӀуш хенахь суна-м хилла и юьхькӀам. Иза акъалош, аса Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам ма хилла суна, юьхьӀаьржа а ма ца хӀоьттина со, тӀаккха кхечу агӀо ду те, кхин агӀо ю те, хӀоккхул воккха хилчи, хӀоккхул хӀума гичи, со хьекъал доцуш санна хета суна, иза хӀуманна тӀехь со тӀаьхьа ца кхуьуш санна хета суна. Хьер вуьйцург недоразвитый хир ву. Царна дика ма хаьа, добрый верг а, злой верг а, дела, дика ма хаьа царна, чисто дала, жал дала. Они чувствуют, что за человек. Дикачун постоянно цӀог хьийзаш, хир лелар ду. Чохь дог цӀена доцучун постоянно хьехар ду, хьан цу ког бетта, хӀуьйту, хӀуьйту, хьаекх ду цу дохтан. Суна цхьа иштта гуй, а так нийса малагӀа ду суна ца хаьа. Чо, интересно ду, юха дац, цара иштта олу, иштта олу, и бусулба дина иштта хила дезаш ду, иштта ду. ТӀаккха и шадерг а Дала кхоьллина а ду иза, и Дела харц хӀунда вийр ву цара, муха вийр ву цара, и бусулба динехь хӀара меги, важа ца меги, къестамаш бо, кхидерг до. ТӀаккха оццул харцо гуллуш бац уьш, тӀаккха хӀинца вай хьан Дела ву иза, а церан АллахӀ ву. Вай Дела мел долу хӀума кхоьллинарг ву иза, тӀаккха иза тӀалам бо вай, цо кхоьллина долу хӀуманна и ларам бо вай, тӀаккха и пусар до вай, тӀаккха и хӀинца и жӀаьла мегаш дац боху цара, и мегаш дац бохушехь вай цуьнан къинхетам бо-кх, ларам бо-кх вай цуьнан, Дала кхоьллина ма ду и олий. ТӀаккха и Делах тешар вайгахь алсам ца хуьлу. Цаьргахь алсам муха хир ду иза, АллахӀ ву, хӀара аьлли, важа аьлли боху къестамаш беш бу уьш, жӀаьла ца магадо цара, важа ца магадо цара, дӀолий ца магадо. Ткъа вай Дело ша кхоьллина долу хӀума ша долчун ларам бе боху цо, шу лайш дац боху цо, шу гӀортораш ю боху вайга. Ша шена мел оьшу лайш кхуллур бара боху цо, кхолла а кхоьллина цо уьш, вайна гуш а бу уьш. Уьш кхуллур беза. Вахар, жӀаьлех дерг иза аьлча, ойла еш вара со. И жӀаьла чохь, хӀинца ахь даджаз элира тӀаккха, чохь магош дац олуш, кхин цхьа хӀума ду-кх вай, жӀаьла чохь кхаба мегаш дац олу, уьйтӀахь дон беша. Цуьнан и назначение хьаьжжина хила мега аьлла ойла еш ву со и. Во-первых, хищник ма дай, а во-вторых, и сторожевой функциш ма яй цуьнан выполнять деш. Арахь иштта семахьал деш ма дай. Цуьнан иштта арахь латтош, тӀаккха иштта чохь магийна дац цара иштта. Цу тӀе даьлла те? Юха с другой стороны, до северехь чукчий, мукчий бохуш, оцу нехан ма, церан вообще жизненно необходимо хӀума яй, и жӀаьла, они передвигаются, эти жӀаьлий упряжки тӀехь. Цара дон, олуш, греться деш, чохь кхаьбчий бехк бац. Чукчий. От назначения хила те аьлла боху, аса арахь латтош, и чу ца даийтуш, цицки, например, цицки функци шу ю, чохь дахкалацар ю, его кошку запускали вот дальше, чтобы чохь этих грызунов, да, он отпугивал. А собака отпугивает внешних врагов. Цундела иштта арахь латтош, и чу ца даийтуш, иштта хила те. Хорошо. Зурзукета иштта хир дари, иштта яздина дала цу тӀехь. Ма тӀаккха иза гой хьуна, хӀинца вай царна сравнить дича, адамалла ю вай лелош дац, эца адамаллий царна вай чувствовать до иза, Дала кхоьллина долу хӀума дуй. Ну, шен значение ю цуьнан хӀуманна, тӀаккха и цундела вай, скорее всего, чохь кхобуш дац, и жӀаьлеш вай аренца лелош ду уьш, юкъаметтиг латтош ду вай цу хӀуманна. ТӀаккха и Дала кхоьллина долу хӀума ша дерг а не имеет значения. И харц а вай ларам деш ду вай, дуй? Вай Делица, вай адамаллица, вай Дала кхоьллина долу хӀумица ларам бан безаш бу, но факт другой. Юкъаметтиг латто хаа деза-кх вайна эцу хӀуманна тӀехь. ХӀинца Дала кхоьллина ду-кх Ӏарбоша бах иза, иза бусулба дино бах, Дала кхоьллина ду-кх и шайтӀа, и иблиса. Дуй? Ду. Цуьнан ларам бан безаш ду-кх вай. ХӀунда ду вай цуьнан ларам? Дала кхоьллина долу хӀума дела. Но юкъаметтиг латто еза-кх вай. Юкъаметтиг, генахь латто деза-кх и шайтӀа, и иблиса. Но факт, Дала кхоьллина ма ду и ша дерг. Дуй? Ду. ТӀаккха и Дала кхоьллина хилчи, вай цунна юьхькӀам ца беш, я кхидерг деш, ва, короче, шайтӀа хӀунех дина хӀара, важа бохуш дац эца, бусулба наха ма дийцар дац, и вай хӀумаш кегийча хӀу Делах тешар нисло вай. Дела ца нисло. И Дала кхоьллина долу хӀума деза вай, тӀаккха и юкъаметтиг латто еза вай, и шайтӀа юкъадаийта ца деза вай, иблис юкъадаийта ца деза вай, тӀаккха и жӀаьла иштта ду, да, важа а шен-шен агӀо йолуш кхоьллина дац и Дала, и Делах тешар тӀаккха, выходит, вайгахь и нохчалла бохуш долу, и адамалла бохуш долу хӀуманна тӀехь алсам ца нисло вай иза, Делах тешар. ЧӀогӀа ца хуьлу вай тӀаккха, нийса ца хуьлу вай тӀаккха. Дела возалло хуьлу-кх вахаро. Дитт, хӀора са долу мица лерам, тӀалам болуш мел ду-кх вай даимна, вай дайшна дуьйна. Делах теша вай муха ца хуьлу. Дела возалло хуьлу-кх. Хьо долу шаьш, ша цӀа Ӏаз тӀера охьавоьжча, говра а хьуна денга, несчастье йохуш животное, но хӀо, и зударий бӀаьргахьа бахка безаш ца хилла-кх вай нойцан. Уьш беза мотт тӀе цхьа 11 гӀовш тӀе цхьа къурам кегина-кх хӀо. ЦӀа чу кхоьччахьана кхин говран хиъна вац. Чу а оьгуш, охьа а вузуш, хьоцчо кӀирнах шен кӀирнах батта тӀе а ца волуш, нохчичо говр тӀе а Ӏама а еш, шен цхьа гӀуллакхана лелийна, дукха а еш, яри, и санна суна дукха еш, акхо яа яцара вай, хӀинца хуьлуш йолу вай акхош вахь, говр санна дукха еш, дагана цхьа синтем бохуш, хьекъал долуш хьайба ду и Дала кхоьллина. Хьо несчастье йохуш ерг и ю шуна аьлла, яхьа юкъа тоьхна несчастье. Ю несчастье, хӀара цхьа а чу кхоьссина кхеравелла, несчастье йоху говр ву. И хӀумаш дуьйцуш волу стаг Дала ваийтина, ну, муха эр ду, со тӀаьхьа кхуьуш базар яц хӀара. Дала кхоьллина йолу са долу хӀума яц, хьайба дац хьуна Дала пайденна даийтина. Хьо дӀа а угуш, хьо хьа а валош, хьуна дато необходимый цу хьуна. ХӀинца машен ю, машен йоцучун самый необходимый транспорт яри. Хьо ша ца Ӏалсо чу кхоьссина аьлла. Несчастье приносит женщина, лошадь и жилище аьлла, вайн нуц дӀаиккхина, дӀавахана. Ша дерг дан хӀун ду, мостагӀчун и бан говр хила ма ца хилла, вайн оша и варш ши эмкалш ваьккхаш лелла. Цундела и мостагӀчун дуккхега, и мостагӀчун йолу дела, и церан уьш йолу дела аьлла ма ду несчастье. Цундела дика яц цара. Опасно и говр. Ю дела. Борш боцу нахана ша ерг ю опасно. Арал хьекъал долуш бу аьлла, жуьгтий проклятый къам ду, Аллаху их проклял. Цхьана хенахь дукха безаш бара, аьлларг ца дина аьлла. ХӀорш санна лайш хилла, шайн массо хӀума дӀа а кхоьссина, адам доцчий болуш, дӀа ца болу дера, уьш шайн проклят бина. Наверное. Жуьгташ хилла чӀогӀа нохчаца беза мотташ ву цунна. Ӏадаташ, чӀогӀа опасный Ӏадаташ ма ду вай, цхьа боьха Ӏадаташ долуш, амма хилли вай, дайша цхьа боьха хӀумаш лелийна а бахьана. Дела вазло дац а боху, и шайла боьхалла лело, хӀай хӀорралш боху, хӀара пайхамарш бу бохуш, да, шайга ма лелало. Но хӀокхул хьалха гахла шен йиша яла, и паччахь шайн кӀел а ечу волаллел, кхин цхьаъ ву кхеран. ЧӀогӀа хаза пайхамарш бу, шина стагана юкъа бийца. И шайн боьхалла, и шайн гнилой нутро Далла тӀе а яздина дӀабоху, уьш бу-кх самый опасный нах. И ма а суна. Бакъдерг ма алам олу. Деза ца деза, бакъдерг ду-кх, догӀма дац. Шайна луъург декъа хьуна карахь, бакъдерг ду-кх, Далла тӀе боьхаллаш тӀе яздина дӀабоху нах бу-кх уьш. Ша беш. Соьга Дала хӀара аьлла, хӀинца язйо аьлла со. Иза дӀатаьӀча, аша вигина валийра со, бура тӀехь вахара, и тӀема велира, и тӀекхайкхинера, и лам тӀе хьалаваьлча вистхуьлу, и бохуш, и туьйранаш ийца нахе дӀабоху. ХӀинца а цу тӀехь нах бу аьлча, Ӏаш болу, уьш бу опасный нах. Далла тӀе харцо яздина, шайца цхьа а Делан связи ца ваьлла, шайца цхьа а вист, и туьйранаш йийцина дӀабохьу. Вайна юкъахь и питанаш, зуламаш по сегодняшний день лаьтташ долу иза хӀуманна тӀехула. Уьш, и царна къинтӀера волуш волу Дела, и Делах со ца кхета. Тахана шаьш лелийна хӀуманна тӀехула тысячи лет юкъахь нах бойуш, хӀума а дитина дӀабохьу нах бу-кх уьш. Шаьш карахь лелабойта, шаьш власти бахка, и туьйранаш йийцина. Нахана юкъахь питана, зулам дина дӀабохьу-кх уьш. И бехал хьалха гучуйоккхуш ма яцара адам. ХӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа уже деш а бу, цигахь хӀун ду, мел ду ховш хилла, уже. Всё, информация дукха ю, хьалха дан ма дацара и цара, хазниг а, диканиг а, дӀа ца гӀо пашол дӀа а дуций, и ду, ва ду, и мерздеш дуций дара. Царна шоьшта ца хаьара и дуцчарна. Вай дайшна-м хиъна, и дийца ца дезий. Дала хӀорш байа бохий, хӀара дий, и ца дахь, уьш Дала, Делан мостагӀий буй, хӀорш Дала кхел йина буй, хӀара животный Дала проклятый, и хӀара опасный бохуш, вай дайша хӀумаш ца дийцина. Далла бу хастам, Дела реза хила царна. Дала ялсаманин Ӏаьржий бойла царах. Вай цхьаьна а тохийла цаьрца Дала. Вайна мегаш бу-кх уьш. Вайнаш буй, суна кхечара дайша суна гам ца го гӀоле цхьанне шайна гахь алийша. Суна сайн дайшал гӀоле дайша ца го, суна сайн дайша дитина долу хӀума, цӀена хӀума ца го, цхьа а дин ца го, цхьа а кхетам ца го. ХӀокху хьабеача гуш-м буй хьожа а йолий, буьйхачий а долий, оьзда доцучий а долий, юкъа хьагӀ мостагӀалла лоций дӀахӀиттош долу хӀума Деле а муха хуьлу. ХӀорш бай, и донаш хьалаэца бай, хӀокхаьргара жизнь яккхий, хӀорш унижать бий. И хӀун дела ву шуна, вай шуьга? Хьо тӀаьхьа хуьлуш базар яц, ша кхолла а хуьлун ду, адам хьоьга унижать дойтуш. И муха хуьлу? Хьо вац вон кхоьллина, цхьанне ша деш дац вай Дала кхоьллина. Хьан хӀун бакъо, нийса ца хетара аьлла, я кхечу хӀуманах тешара аьлла, охьатеӀо, цуьнгара жизнь яккха. Я те и говран ца хаийта. Хьо мила ву, ты кто вообще такой? Нийсо еш верг ву боху, нийсо еш верг муха, тахана тоьхна хьан зуда цхьаьна чу ван а вахана, цунна зуда е еш верг хӀун нийсо еш ву? Хьо не шен доьзал болуш, шен нехан, шинне агӀор шен нах болуш, нехан йоӀ ма ю. Хьан зуда йийнарг вен? ХӀета, нийсо еш верг ву. Дера вац цхьа а нийсо еш, нийсо хьожа а яц цигахь. Хьайн лай вийча, вон хьайн лай вийнарг вен, хьан лай ма вен, хьуна вецаш ма ву, АллахӀа хьуна хьан велла хьан лай. Хьуна вецаш, хьуна къахьоьгуш волу цхьа ма вецаш, цунна лай муха ву ахь дохуш, къахьоьгуш волуш волу Делахь, маца хеца дӀахоьцур вацара те хьо со. АллахӀа дӀахеца ма аьллера тхоьга, хӀокхаьрга тхо бохуш, шен цхьа сатуьйсуш Ӏашар ма ву. И хӀун кхетам бу, со тӀаьхьа хуьлуш вац, и хӀун дела ву, нийсо еш. Нийсо мичахь ю хӀунда? Цхьа а нийсо яц хӀунда, хьожа а ца, шуна эхь ца хета, нийсо ю ала. Шу ши копейка хӀунда мах болуш хӀумаш яц шу, нийсо ю. Дела воккхалора яц цхьа а нийсо. Хьайн зудчун вада а вада, нехан зуда юьйш, и хьуна тӀедиллина ву, Дела нийсо еш ву ахь муха олу? И Дела ву муха олу ахь? Вай кхоьллина Делора дац, имма цхьа а Делера. Шайн доцу цхьа боьрша боцу Ӏарбош, кхетам бу-кх Далла тӀе базийна. Делера ду. Дела вазлора дац. Кегий берашца развод муха ян еза яздеш ву. Нийсо еш муха ву, муха хуьлу. И ламаз дазина далара цо эцчо. Это, и ницкъ ца кхаьчча цунна. Ламаз дош дац, дин цӀела оранчохь. ХӀара цхьа бераш, зударий, карабаьхкинчарна хӀун дан дезий. Вай собар де, я шуна Ӏовдал хета яра къам. И Делера доцу цхьа Ӏовдал къам ду хӀара. Ламаз мичахь ду, ламаз муха дан деза? Сан сунна шу хьадийшах, шу цхьа да везаш вац, и жуьгташ тӀе яздина бу бохуш. Шу совцуш дац. Сан дика ду, дӀадаьккха вай полный суннат, вайн дош шайза дацара хӀинца. 10-15 шо, 20 шо Ӏалбай. Дика ду, дӀакхуьйсу вай ша ду. Хьан ламаз муха ду, хьадийса цхьа хӀума ца олуш. Суннат ду ламаз. Дича дика ду хьуна, ца дича къа дац хьуна. Это фарз далахь, чохь хир ма дарий, оранчохь вадина. Хьагайтийша тхуна оранчохь ламаз муха дан деза, цхьа хьадис, цхьа суннат доцуш, цхьа туьйранаш доцуш Ӏарбой. Просто чисто Къуръан чохь ламаз муха дан деза гайтиш, шаьш нах хилахь. Аша гойтур-м дац. Аса чу чохь лехха, долли поперёк чу чохь чекхваьлла, чу чохь дан дац. Суна объяснить дай шун, цхьа и суннат шу, шу шайхаш, майхаш, шу туьйранаш долчу ламаз муха дан деза гайтиш, суна ас ламаз до шу. Ас сайга аьлча, сайн ненга а аьлла, чохь далахьара ас дийр дара, кхин ас и дийр долуш дац аьлла. Со тӀулган кхаъ Ӏуьнгар ца хуьйту. Хаттиш шорта ма бу вай, молланаш шу, шуна а бойуш, шуна дешан нах бу, шуна кхин ма микъ, Къуръан чохь ламаз хьан гайта алиш шайн? Гайта алиш просто, муьлхачу аятехь муха дан деза, в каком положении дан деза, мас хӀун деша деза, чу чург хьан ламаз дош дац шун чу чохь. Инструкция сийца а ца юьйцу шуна. Просто одно слово намаз, ламаз, цхьаъ хила ца деза. Туьйранаш юьйцуш, хьеха мерах чекх ма йолу, шо тӀехула кхетина нах бу юьйцуш. Ден дакъа теха де, шан теха де, шайн ден дакъа. Цхьамма дас дуьхьал дош ца аьлла, ва критик ца йина бохуш, вай цхьа туьйранаш а дийцина, хӀинца шаьш маьждиге охьаховшийна хӀун дуьйцуш боху. Тахана вайга вообще вийца а ма вийца, хьаха а ма ве боху, святой ву. Да, ва, этан хила цхьана стагана вуьйцуш ду. Оха шаьш охьаховшийна дуьйцуш бу, ва, дӀаваха хьала вуьйцуш ца олу, цу шаьш Ӏарбой беш ца олу иза нахьвастах. Аллаху акбар, субханаллах олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа музамман неӀарш кхайкхуш бу, со музамман ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Дела ларво, со дӀа ма деза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахьа тесна дитар ву. ChatGPT, скажи. Цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул боху хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхьара хьабохуш ма ду и, цхьа унах тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, субханаллах олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа музамман, цхьа сарданаш кхайкхош бу, ша олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул дар ву, дукха хӀума дӀадерзадо. Дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Отмазка чӀогӀа ма ю, йий. Ну, чӀогӀа воин, чӀогӀа майра кӀант хила бохуш, вуй шега ца бохуш санна. А тахана, хӀунда аьлла хила, мине луьйш дуй, де, да, цо шу шаьш, шай шен, цо охьаховш маьждиг чохь дуьйцуш ма дара. Цхьа а дуьхьал вист ца хилла. Вер хилла-кх. Юьхь дуьхьал. Кхин хӀун ала деза? Это, тахана-то вайга вообще хьаха а ма ве шу, эр и ду, цунна гӀуллакх хила дац. Тхуна ваийтина вац, тхан къоман ваийтина вац, аша тхуна тӀевилла яц, вол тайпа юкъа вийца опасно ду. Бераш, ца бераш, цхьа зударий, цхьа секс-наложниц, цхьа лайш, короче, цхьа буяхар, со тхан нахана юкъа вийца стаг вац, аша тхуна тӀевилла яц, боху вай, хӀума ца бо. ХӀорш хӀокхунна следовать де бо. Следовать, мы всем следовать, алиш, хӀун следовать дан деза оха? ХӀокхо лелийна цхьа хӀума хьадаккхиш, нохчашна следовать дан мега боху вай. ХӀун? Мичахь цхьа меттиг гайтиш нохчий хьуна тӀехваьлча, юьхьӀаьржа хӀуттур воцуш. Мичахь хӀун чекхдер ду нохчичун хӀо лелийнарг? ХӀун дӀахӀотталур нохчичун тахана дуьнен тӀехь хӀо лелийнарг гайтиш цхьаъ юьхьӀаьржа хӀуттуш. Тахана и цо лелийнарг лелийна шен дахале луур дацара кху чохь цхьана дена. Чун шен дахале луур дацара, вай тахана болтаьрта мийр ю. Но тахана и луурам дацара. Просто мила ву а ца дуьйцуш дац, иштта хьажа хӀара хӀума лелийна ван, так хьайн дахалитар вара, аьлла, дера хӀулитар вацара, думаю, чу тӀаккха болтаьрта ма еш. Я маьлинг хилли, хӀокхара жуьгташ бохий. Дера ца боху, жуьгти хилла Бухари, Муслим, жуьгти хилла Тирмизи, муьлхха жуьгти бара уьш, хӀара бац. Шу уьш дӀабахахь, шу бусалба дин да, ма 10% бусалба дин шу дуьсуш дац, шун ламаз муха дан деза хӀора дац. Ламаз тӀера долу шун автоматом. Собар де. Ну, иштта гӀуллакх ма ца хуьлу. Полностью чувала веза боху бунчу Костецкийс. Двоюродной сестры, дочки. Да, можно, чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророка и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Полностью чудовла бунчу дӀасама еза. Любить де. А шу дайш буй, мушрикаш, язычникаш, царах лаьцна бу хьовсуш, хӀара хаза хӀума ду боху, хӀара лелийна гадо зикар дарий, цхьа шен хӀума долуш беш, царна ала хаза хӀума ду. Голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своём положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришёл к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это всё вещь, за которую ты можешь покаяться. Голубой олу боху, нохчий дайшал. Дай дакъа деш, олу мила гойтур ду шуна. КӀентий, ву со буни суьйдича йита еза метташ. Суьйдича Ӏарбошна йита еза буни. Лела, жовхӀарш цхьана хӀуманна йийцина хилла вуна буни сагӀелу маршо. Дера, ИбрахӀим, жовхӀаре бага белла долу дош дуй, араделла дош хӀотту, оха дуьнено хьалаьцна ду. Буни цо эрна ца йийцара вон это. Буни аса бедуинашний, суьйдичний йита еза вай, кӀентий. ГӀоза лелайла цара. Пропаганда мел чӀогӀа чу тоху. Полностью хьан чу ван ба, мел ду хӀума дӀа а даьккхи, цара лелийнарг хьан леладе. БӀуьйхалла хьан лелае бах цо. Эхь дац, да. Шен чохь дог дерг цу юкъе гӀо ма вац. И вай Ӏадаташ боьха хӀума ю боху аса ало, именно вай дайша Ӏадат, боьха Ӏадаташ. ХӀара хӀинца хьуна дӀагойтуш берш хаза нах бу, хӀорш чӀогӀа хаза нах бу бийца. Дела, вай дай кхин хӀумма ца хилча, всю жизнь шаьш боьхалла охьатаьлча, шайн хи царна цӀано еш лелла бу, йош тӀулгаш хьоькхуш лелла. Тахана тӀулгаш хьоькху цӀоган кӀел кехат хьакха баха окхо. Кхетий, къамел деш верг вуй? Кехат хьаькхча а мегаш ву баха цо. Кхетий. ТӀулг хьаькхча а мегаш ву. Иштта разница ю-кх вайна юкъе. Боьхалла дӀайоккхуш цара тӀулгаш хьакхарий, шена цӀано ярий. Вот. Ӏадатехь шарӀан хьалхадаьлча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу омра Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда и цо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадат ву бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. АллахӀо деана ду ала дезаш дерг, хӀара Далла тӀехьа лаьтташ ю, стаг яц хӀара, хӀара хьенех елахь, мила елахь, пуч юьтуш ю, Дала цхьа а хӀума ца аьлла. Дала ца боху цуьнга, АллахӀо боху ала дезаш, хӀара Далла тӀехьа лаьтташ ю, гнида ша ма эр ю. Ву, ю, бакъ ле хьо цунна. А цунна тидам а дика бино, тидам бан беза. А цунна тидам дика би ахь. Далла тӀехьа ма де, шен АллахӀ вийца. Дела воккха ву, кхара вуьйцу, кхана Дела мила ву ца хаьа царна. Дела вай адаман представление а ца елла, муха ву оццул чӀогӀа. АллахӀ Дала оццул бара массерий низам тӀехь. Бан массерий бойла, но вай вперёд бойла. ИбрахӀим, Ӏаш вогӀу, Ӏалдар муха ду, деш ву. Дела ваша, нормально, кел хӀума дац, хӀун ду цигахь? Ам дац, дац. Ам бу хастам. Цезар дӀатаьӀча, наб кхета, васа хӀумаш дистхуьлуш аш. ХӀумаш цай телефон кегош чохь волуш, васа цхьацца хӀумаш дехьа сехуш. Ӏуьйранна 4-6 сахьтехь. Со меллас, наушник я цхьаъ, нагара ваьжа, чӀогӀа отключиться дина ле. Мол кхайкхина, со меллас, морс. Сом наггахь цецвала шуна, дӀаладугӀуш Ӏаш. Да, круглые сутки. Акхар са доӀа тешаш дуй. Кхаа сутки, ву со хьалха ца ало, хӀинца ши сутки аьлча, баргаш дилан долчу люкаш вай. Хьалха кхаа сутки аьлча, спокойно, вур, на четвёртые сутки. Вала вур. Сийсара чӀогӀа самукъане дара кху чохь. Аша хьалхар бу шу? Шайла сурсат дара кху чохь яьлла. Скажем, сразу я говорю, что Кью и помощница, а? И долчу Костецкий хьадис даьлча, реза ца хилар моьтту суна. Муьлш цхьаьна буьйш бу бохий, хӀун аьлла. Вай шу вашас магош ма ду аьлла, дӀагайтинера вай. Дика дукха дӀагайта долуш ша дерг. Пхьармаца охьакагдина церан, хӀума дуй? Хребет юй, хребет. Хребет охьакагйина цо. Яра хӀунда кху цӀахь мел чӀогӀа иштта дӀа распространяться деш ду хаьа шуна, бакъдерг дуй? Дуьйцийла а йоцуш. Чумаков валош, хьан вовшах аьлла, вон, гӀалгӀай брат ву вай иштта. А, хӀума дац, хьан валой, Чумаков вон. Ну, вай да, вогӀу вац, ванни, Чумаков, шена ца хаьа бара, шена ца хаьа бара, шена Чумаков алаш, хьан вогӀу маьждиге вогӀу, генахь вац шена. ХӀинца и вистхир ву кху чохь, вогӀу, Дела, тхуна эшам эшар, уьш кхайкхаш дӀа а вогӀуш вац, аьлла. Ваша, уже дӀакӀир ма даьлла, дӀавогӀу. Чумаков ша лелаш болу ховш ма вуй, ша лелош дерг ховш ву ас, он не захочет опозориться. Хетий. Зачем сообразительный он. Сообразительный саг, кху чу вогӀу вац, цхьа а ма дака, церан дан а дац. Хетий, ас метта нах тилбар доцург. Кхин хӀума. Чумаков. Ас иза меттахалча, ас официально видеоролик яц, минутный, двухминутный. Бусалба нахана дӀасакхийса оьхуьйтур яра-кх ас, хӀара шу бусалба таггара дин дуьйцург таг яц, хӀокху хьаеана дин дийца яхьаш яц шуна бохуш, со вала хӀуьтту. Цаьрга шайга вынудить вайти ваийта дуй. Хьо волу, хьо кху вистхуьлуш ма вац, хьо кхоьллуш ву, хьо лечкъа сел лаьаш ву, Аллахах кхоьру хьо, цунах кхоьру хьо бохуш дуй, мерказе деттийта. Ноги ва вистхила, хьо тхуна бусалба дин дуьйцуш ву, хьо кху вистхила хӀунда ца ваьхьа бохуш. Чумаков служил в Афганистане. Баха а бахана, шайн деша а дешна, Ӏарбойн мотт а Ӏамийна. Циго университет чу хьабаьхкина гӀахь, царех Ӏехалуш болу нехан молланаш ма буй уьш, Ӏехалуш шайн. А кхин дальше у них нету. Афганистанехь служить деш хилла йолу контингент курировался КГБ. Конечно, курировался КГБ. Дурзукетов, маршо, хьо селлан рес я чу эр ихточ. Аса и объяснение яц, дикки, аватари, цац чат ламан марзо, цу чу Ӏитна он, зайди, почитай. Ле ма ле, иштта дӀа увечу. Хьоьга просто хьай йоцу тема, хьай йоцу тема ма йийца вай. Здесь хьо полный чёрный список ю-кх вай. Можно высказаться? Объяснить да ма дези, ты меня обвиняешь, что у меня ник, он как бы агента Апти, а у меня ник несёт совсем другую смысловую нагрузку. Дика ду, просто хьай йоцу тема иштта обходить я боху, хьо полный чёрный список ю-кх вай, зуш ма вац саму. Бала вуй ма хаьа, цхьа а ма бохуш ма дац, ларвеш ма во. А ты тут обижаешься, Дурзукетов, нельзя так. Со балха ву на защите 17-го года. Не, хӀун хета цунна, цундела боху, ларвеш ма во сан. Хьайга мягко аьлча, делла, тапкане вуй цигахь. Ларван везо яра аьлла, дац аьлча, хӀун доху, цхьа а ма ца аьлла. И Чумаков чу вахьа, вай къам къестош Ӏедал ду шуна цуьнан под свою религиозную риторику. Нохчий, орстхой, маьлхий, аьккхий олий дӀавоьду шуна, и сацавелаш оцу моментехь. Из и вопросом, по-моему, нормально хаьа там. Не волнуйся. Сразу дӀаэдара цуьнга, чукхуссура, хуй, коренными зубами аьлла дац. Подвал аьлла, хӀун боху дин аьлла. Я не хожу в мечети, да, вы там, кто посещаете или там его пригласите, вот имейте в виду. О, ма вац, тхан кира ма вац, о, ма вой, пригласить. Шаьш хьабахка деш барий, шайн дин защитить дан. Шаьш, ну, динах тешаш ма бац, шаьш первый ца тешаш берш, уьш ма буй цу динах. Они на работе находятся, шайн балахь ма буй уьш. Сайн юьртан маьждиге ца вахана со, сайн жизни Назране вахана, маьждиге вахана. Не понял я, как ты так это, юьртан маьждиге хӀунда ца воьдуш ву? Цигахь хӀун ду, хьажа везаш ма ву, мнение народа надо услышать, веза, нельзя себя так обижать. А, Делаца йолу юкъаметтиг, это твоё личное, да, не надо его афишировать где-то. Просто так дин дум ца мертвый мяч, ничего себе, столько миллиардов убухали, а ты раз, а не посещаешь. Ну, село цхьана кӀант чу арабетта, и время ему не давал говорить. И мне, если честно, вот очень интересно показалось его мысль, это ламан мазу вари, заблудший вари, заблудившийся вари, кӀант. Ма дийцан, Зурзукети, и нормально, хӀу чохь. Не, он сказал, И санна хьекъал долуш кху чохь вистхуьлуш цхьа а почти ва, тем более цӀера. Цуьнан иза дацара ас цигахь цаьрга бехк. Цара йолийна тема цхьа как будто мел волу нохчашна хазахеташ санна, иштта меж дикаш. Я им пытался объяснить, хьо под овля косить деш лелаш ма ву цигахь, иштта наха а до, цхьанна ца деза меж дикаш. И дальше косить де барх вай, а дальше косить де ракия. Наш народ прошёл две войны, а тӀаккха цу тӀам тӀаккха чекхдаьлла адам. Цхьацца болчара ала ма али, вай нохчаша олу-кх дуьхьал. И Дала дина оьгӀазло ю, аша дуьхьал, значит, цхьа хьеса даьлла хилла вай къам, иштта Дала дина оьгӀазло ю, и тӀемаш олий. Хотя я бы не сказал, вай къам оццул хьеса даьлла хилча, вай вуп поправлять даллал. ТӀаккха хьала ва дуьйцуш хилча дуьхьал, Дала Ӏамал е бу аьлла, понастроили мечети. Если эти войны наш народ заслужил, вай цхьа къам поправить дан дезаш, вай цхьа къам галдаьлла, хьесий даьлла, не знаю, иштта Дала дуьхьал йина наказание вайна елахь. Надо замаливать наши грехи. Вот вам Да, да, да. Уьш ма ю как раз вектор виновности дӀа йоккхуш дац. Хьуна хезна хир ма дуй, хьуна хезна хир ма дуй. Аллахо еш ма ю наказание, аьлла, на него направить всё, дац? Не, не, хьуна хезна, суна хезна, иштта варианташ, версиш. Дала дуьхьал наказание еш дуьхьал, вайна иштта тӀе бай. Эцо моллаш дуьйцуш дерг ду-кх, ФСБ разнарядку дают, и хьан дуьйцуш берш, уьш ма буй дуьйцуш берш. Хезна суна моллаш дуьйцуш. Я не могу понять, вай къам вроде бы кхецул галдаьлла ма дацара. Я бы не сказал бы, и да. Вектор вины, но дӀа йоккхуш ду и компас тӀе он да, магнит царна гонда хьовзийча. Иштта менять еш ю, моллаш а ховш бина, цаьрга разнарядка хьаелла. Дала дайтина наказание ю вайна яр, вайга динарг Дала дайтина ду, вай гӀоле аьлла дац. А потом вай дика мол йила деза хьан чу туху. Дика мол йила деза хьан чу туху. Эцу маьждигашан меттан фабрикаш, заводаш яра Украине цхьа а гӀур ма вацара, ницкъала бахийта безар бара. Это, орччор искусственно мацалла хӀоттийна нахана. Это, къиза догӀуш е де докъал дӀа а буьйлуш, ах, молодёжь, цхьа а яц вай рицкъ даккхийча. Хьан мер кӀелахь фабрика, завод хилча, хьайн сарахь чу а вогӀуш баттахь, 40-50 тысяч даккхалуш меттиг хилча, цига догӀуш дӀа а ваьхьар ма бац нах, шен цӀахь хир бу, шен доьзал хуьлу. Украине тем более гӀур вац. ТӀаккха эцу балхахь белш, балхахь беш дӀабохуьйтур бара цара, хетар нах. Выгодно дац, не комильфо. Маьждигаш дан деза миллиардами ахча а дохуш. Торгово-развлекательный центр маьждиг, торгово-развлекательный центр маьждиг. Иштта чередовать деш. Ну, такая ситуация по всей России, если честно. Маршалла ду шуьга массаьрга. Со кхета ма ца кхета, и седьмой векехь дуьйна дӀа бусулба дин тӀе а эцна, стопроцентный бусулба къам ду хилча, нохчий Аллахо за что наказывать деш? Шукран, ахи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух от православного ахлю сунна мусульманина во Христе валь джама'а массо вирдехь. Амма ба'д. И жоп дуй шу, цхьанне и делегаци яхана, из рук в руки хьаэтта долу и бусулба дин, ислам дин долуша, и Аллахо за что наказывать деш ду вай? Яхкуй шу? В каком веке делегация? И цхьа цукини, зукини вара и цхьа ворхӀ, короче. Цхьа шо хьалха, года полтора назад цуьнца къамел деш, цо элира соьга. В 44-м году выслать бина нохчий бац вай, нах бац ша берш. Уьш Ӏеса хилла дела, Аллахо выслать бина, Аллахо йина наказание яра. Ас боху, верзан хьо дукха ваха. Цу хенахь еша хууш а, язъе хууш вообще кӀезиг нах бара. Оццу шай и хуй огородий, даьхни леладарий, и ламаз дарий доцург, цхьа а хӀума деш боцуш болу нах муха хуьлу Ӏеса? Хьо лартӀахь вуй а. ХӀан-хӀа, уьш чӀогӀа Ӏеса нах бара, цундела иштта Аллахо депортировать дира вай боху. Иштта цхьа логика ю-кх церан, иштта не поймёшь их. Не, там цигахь иштта дац. 19 векахь дина бусулба миро вайна гӀо дийр ду аьлла, иштта цхьа хӀума хир ду-кх бусулба динехь хилча. Бусулба имаматича тӀехь дечигий а даьккхина, 20 лет Турция иштта дӀадахийтина дисина къам. Юха 19-м хӀуй Совет Ӏедал тӀе деъча, Эмират я еза вай юкъа бусулба аьлла, Эмират я нохчаш догӀун, единственный нохчаш еш ю и Северный Кавказехь, цхьаммо еш яц, имамат я, Эмират я. Юха тӀехь дечигий а даьккхина догӀун, биснарш Сибрех дӀабахийтина. Юха ахар догӀун, Имарат я вай, хӀан-хӀа, нийсаниг Имарат хила езаш ю аьлла догӀун. Юха тоьхна, тоьхна, юха догӀун, тӀехь дечиг даьккхий, и суьйлой, и шу кхиберш хьалха а болу догӀун. Суна и хӀума вайга леладойтуш муха дара ма хаьа, вай нохчий инициатива ма яц, и ца Ӏаза хила. Но веана шайх Мансур боху вообще мила ву цкъа а чоьш, хӀу шайх, хӀу Мансур, это хӀу дуьно шайхаш хилла нохчашна вахь. Дера ца хӀу. Халиф, Халиф, хьан деши юкъал далахь дац ла, и хӀинца Российский Федерацин Украинехь дечиг доккхуш ду вайна тӀехь зурзакети, и хьо хьенан бехк бу? Ну, иштта чухваьккхаш уьстагӀ санна. ХӀинца, это, вай хӀинцалера хилли, но, цу хьалха догӀун. А хӀинцалера мегаш ду дуй? Не, собар де. Ша дерг цхьаъ ду, хьажа, дӀа мича вахана, имам Шамил, дӀа мича вахана шен задание выполнить деш? Калуге дӀа ма вахана, Калуге. Хазаин цхьаъ ма вай цигахь, ша вегге. Хазаин цхьаъ ву. Собар де, тут вы мне не даёте раскрыть до конца мысль, а и до конца. Ну, а юкъара ма даккха ала гӀертара со, бехк ма билла, таханлерниг юкъара ма даккха. Дийцийта хӀинца. Я одну часть рассказал, там надо вторую часть, после между двумя частями вам надо от себя додумать. Я же не могу всё вам разжевать. ХӀун яра, и первый дона, имамат йина нохчаша бусулба пачхьалкх. ТӀаьхьа дечигий даьккхина дона, нохчашна йина. Ну, нохчаша гийвелла, нин ю, суьйли, имамат йина чу веана ма вац и вайн суьйли. ТӀаккха хьан ваийтина ву, хӀинца хаа ма хиъний вайна, и пенси мичахь диъна цо шул тӀаьхьа. ТӀаккха и цель хьенан хилла и цига ваийта, нохчашна ма ца хуьлий тӀаккха. Имамат дагаяйтинарш муьлш бу? Иванар бу, как обычно. И ма дийца, и ма дийца. Тахана жихад ду, тахана жихад ду Украинехь берш, муьлш бу дуьйцуш берш, молланаш бу, бац ал, цхьа да вистхила ца ваьхьаш. ХӀинца тахана нохчийн къам дахьа цигахь жихад дац аьлла, дера ца дахьа. Иштта нуьцкъала, цхьа хӀуманаш ду тӀетийса, нохчийн ца хилла цхьа жихад кхайкхош, цхьа имамат дуьйцуш, бурикъат дуьйцуш. Первый мы нападём на кефиров аьлларг мичахь ву тахана? А? Турцехь хи. Аш ву Березовский, хьалха шунда вац иза. Хьалха шунда вац иза. А, карош вац иза, карош вац. Вохуш ца хилча, муха каро иза? Цхьана вохуш ца хилча. ДӀа ца дохуьйту шен къамел, дац? ДӀа дохуьйту. Да, и къамел раскрыть ца де. Я Зурзакети, и до начала ца веш, конца, и тӀаьххьарчун тӀера дуьйна дӀа юха гӀо. Нет, я-то хотел полезное в конце сказать, вай къоман пайда дерг, цхьа ойла еш, ну, вы не даёте говорить. А лама, лама. Де, да, бехк ма билла, Зурзакети. Лама, де, да, лама. Цу тӀера дуьйна юха гӀо ца просто. Лама, марзо чохь, и сай мысль озвучить, и там вроде дают говорить. Да, да, цигахь свободный канал ма ю, цигахь как раз дают, кому хочешь дать. Ну, там Дукха, Зурзакети. А что, свободные чеченцы только на этом канале, я не могу понять. Зурзакети. Хьо, хьекъале къамел ду, ну, просто дехар дара вайн. Таханлера дер, тӀера дуьйна дӀа юха гӀо просто, и атта хир ду вайн, тӀаккха хьаделлур ду и дегге. Это, таханлера жихад, юха 30 лет кхечу, 30 лет хьалха хилла жихад, юха 44-й годехь хилла жихад, юха цул хьалха 18, 19-й векехь хилла жихад, иштта берш муьлш бара, я хьадевлча, да, картина ясно хир дара вайн. Ты зашёл, озвучил эту тему, вообще-то, но арабские делегации, араб ян, я-то хотел от этого пойти. Ас век ала ма эр, и делегация, ма цул векехь яхнера. До Ӏарбойн мохк, напомни мне, цундела ву со оттуда волуш. Мухьаммад пайхамар, ахь воьссинчу хенахь юха цига яхана. Ну, какой век это? Скажите мне, со цхьа Цхьа хӀуманна тӀедалош ма вай со. В каком веке это было? Мича хатта? Телефон. 600-й там век, ну, 66-й год, 700-й была. Седьмой век. Седьмой. Седьмой век получается. ТӀаккха источник шу дӀаяздина. В седьмом веке Персия захватила Дербент и пошла, где она захватывает, Не, в седьмом веке. Персия баха. Персия, не, ца йиъна Персия яц вайна. Зорзукете, Зорзукете. ХӀокху накъосто вуьйцург хьо вуй те моьтту ву-кх со, хьажал. Точно вай имамаш сен ву хьо? Проблемаш юьйцуш ву хьо, массанна гуш дерг. Но и муха решить де олуш вац хьо, и решить деш гӀо лоцург долуш вац хьо. Точно имам ву хьо, современный. Ицца дӀахьажа жип хигги хохкуш. Изам олзас, хӀу яра, изам даши торчок яра цхьа светар баш дика вацина. Иза хӀу яра, Да, бадаг ма ол торчок ша. Нет, я-то знаю проблему. Да, али тиш, Дурзукетиг. Чекъдаьккхи тиш, и цхьа, ну. ХӀуман цхьа хӀума аьлла, 5 минут. Специально еш, да, источник шу цигахь. Яндексе, да, он аш забить дича, да, он крепость Гильбах аьлла. Булац ала аьлла, кегийнера ас, да, он Булац аьлча вен суна хиъна дац, Гильбах хилли. Тахана и Чири-Юрт олуш меттиг ю, и Кизил-Юрт, Сулак тӀехь ю. Цигахь яздина, в седьмом веке Персия осаждала эту Гильбах, чеченскую крепость. Она не смогла взять эту Гильбах, обратно ушла, тӀом бина. Юха через 100 лет, в восьмом веке, Арабская империя пришла, захватила Дербент и дальше пошла на Сулак. Цигахь боккха тӀом бина цара, и тӀом, одним словом, и полностью захватить йина цара и Гильбах. И шайн дегӀан оьгӀаз бахана цо чӀогӀа и сопротивление йина, полностью разрушить, разгромить йина цара, и йохийна цара и Гильбах. И там эти арабская армия потеряла, и хьалхаваьлла волу дегӀан, и эмир, и бег байина цигахь, чӀогӀа тӀом бина цигахь. Цигахь яздина ду дегӀан, чеченцы, защитники Гильбаха, отошли в горы, а эти дегӀан генахь ма яй от Дербента, чтобы сопротивление ю цигахь, кхера коммуникацияш генахь ю. А эти арабы вернулись со своими погибшими под этими стенами Гильбаха командирами в Дербент. Я так подумал, скорее всего, дӀабоьхкина асхьабаш олуш цхьа беза нах бу Дербентахь, именно оцу нохчашца под Гильбахом байина бу аьлла, иштта хеташ ву-кх со уьш. А суна просто интересно, делегации муха йоьду в седьмом веке к арабам, если через 100 лет, в восьмом веке чеченцы единственные оказали сопротивление, не пустили на левый берег реки Сулак арабскую империю. Ему надо задавать. Межиев вац, цуьнга непосредственно задавать деза вопрос. И вуй озвучить динарг. Бахана бохуш, делегация юьйцуш верг иза ма варий, юьйцуш ма яц иза. 200 человек, овшах кхетта, бахана бу бохуш, и сказка и ву дуьйцуш верг. К нему вопрос, не к нам. Когаш Ӏуьйра баханера уьш, я хаза говраш тӀе а ховшина баханера уьш. Я элира. Тахана 200 человек овшах кхетта, троллейбус тӀе хевшина дӀабахана бара цо хьадийцарехь, я так понял. И раци тоьхна цигара хьа дац, цу хенахь сотовый телефонаш ма яц, и цхьа рацеш хилар ю цигахь. Ну, была одна версия, что когаш Ӏуьйра хилира аьлла. Но нохчий цу хенахь, нохчий цу хенахь пятиэтажный гӀаланаш еш хилла, лаьмнашкахь говраш хилла хир ю цаьргахь. Зачем им идти босиком, пешком, если они могли на лошадях пойти? О, я ел бар цугар, дӀаболуш хьабо. Ох, геннет ма ю, понимаешь, несколько тысяч километров ма ю цига. Я ел бар цо дӀакхаьчча, да, говран тӀе хаа веза, а васа веза. Ламаз дан а деза цо хьадийцарехь, там, цхьа хӀумаш лела ма дини цара цигахь. ПМЖ надо сходить, там, ПМЖ, чё, хӀума хала еза новкъа, а вас и хууш. Цхьа хӀумаш лела ма дийца, дӀакхаьчча, яа елла бара цо. Цо хьадийцинарг дон сайгара дуьйцуш дац, цо мача яа елла хилла, вукхо иштта ган а гина, шайн мача йийр ю аьлла, йийр ю аша аьлла, цӀокарчий. Уьш тхе мичара девлла хилла ца, сан цигахь и халаза кхуьйнаш деш волу цу церан, уьш тхе мичара девлла хилла ца, сан цу хенахь цигахь. Пустыне. Цо елла бохуш, цо дуьйцуш долу сказкаш ма дуй уьш. О дуьйцуш ма дац уьш. Хьо просто цунах доьлуш ду. Так они пешком были или на лошадях были, чеченцы? Ну, шуна ца хаьа, это мы не знаем. Цуьнга хатта деза, и все вопросы к Межиеву бохуш, гойза. Ну, по логике вещей, пятиэтаж был. Они же могли на лошади поехать. Ну, я так предположил, троллейбус тӀе хойшан багӀан уьш. Велосипед да. К Межиеву вопрос. ХӀинца Апти, генерал Апти ву-кх хӀинца, цхьа медийная личность ю и вуьйш, ну, особенно гӀазкхий. Генерал Зурзукете, а диши гӀол дала, оцу генерал Апти вац, и доца Аргунер, и глава вацар, и волчо къаркъа мелла, и цун сурт тӀе хӀумаш тоьхна аьлла, цун цара хӀун динера дагадогӀу хьуна, оцу генерал Апти? Со цӀогӀа ма вац. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса. И цара и сурт тӀе хӀума тоьхначу хенахь дац Зурзукете, цига дӀа а вигина дац, где-то 8-9 Ӏуьрг даьккхина ву хьуна, дац, ранениш йина дац, охьатаӀийна. Не, Ӏесам, история, я щас хочу вернуться, это, к 7-му, 8-му векам. Не, генерал. Добавить это, добавить это, Зурзукете, собар не, добавить это. И цига бахана ца Ӏаш, хилла ца Ӏаш, цо дийца Межиевс. Хи цхьа хӀума дон, и Дербент яц, цига вахана, я бийцан асхьабаш бац баем болу цигахь. Хьуна уже хууш ма дуй, хотя бы цуьнга и донести е информация. Вай нохча баен буйш цигахь, баенаш буй, дӀабоьхкинаш. Церан кеш, цо малый хач, царна тӀе малый хач ца лелаш, Ӏад тӀе аьлла цу накъостийга. И сказкаш дуьйцуш бац. Там цуьнан связь яц, ты быстрее там его найдёшь. Межиев бохуш фамилия ю цуьнан. Сан цӀа, цига ахьа кху чукхоьссина, чукхоьссина, кхузахь чукхоьссина церан дӀабоьхкинчарна метте, табуретка тӀехьа царна доӀа деш Ӏаш вара хьуна цигахь. Да, я, а лелаш де хӀун ду аьлла, да, ларкъа вуй хьо аьлла, вистхила цуьнга. Я в курсе, цига. Информация дӀакховдийра цунна. Паломникаш бу де хаьа суна, Нохчийчуьра Дербенте. Я не об этом. И вукху ваханарг, хьажа, ца хаьа цунна информация донести е цунна боху аса. Нах не, Зурзукете и Апти герз кхетта вуй хаьа суна. Ну, моя тема это, да, исторический, и юса дон, Зурзукете, кисти, и истях дон, и генерал Апти. Герз кхетта ву хьуна, ранениш хилла, да, чӀогӀа, да, хьош хилла. Дийца вуй, дийца вуй. Ас хьаста генерал язйича, суна дукха наха замечание язйина, генерал-лейтенант, просто генерал-лейтенант. Чу ца хоьу аса ник чу де хьуна. Цуьнан генерал аьлла дитина. Генерал Апти, суна бакъдерг аьлча, Аптис чӀогӀа в этом плане накъосталла дина, ну, как медийная личность, очень такая известная, гӀазкхий пространстве, тем более. Цундела база чӀогӀа известный ву хьуна, вай цӀахь дика хьай кхаьчча хаьа хьуна, хӀумаш дац, жима лакхо кругаш ю шай, цигахь дӀасакхатта а хатти, хӀума де а, то йоӀар жуттур вой, хьалха вичча, дац, нах. Да, летом встречаться динера хьо цига вахана, летом, весной дуй, в начале лета яра вахана цигахь хила ма хили, хуй, инспекция еш вахана, дийца ма дийцара, инспекция йолуш, цуьнца вовшах кхетта. Не, кхана, лоьхург, аса кхана Ӏуьйранна и видео йолуш ю шуна, и видео цхьамма чу таса йоӀар жуттур ву, да, Зурзукете, цара шаьш чу тосур ю хьуна. Со юьхьӀаьржа муха, Аптис аьлларг аьлла даьлла, Зурзуке аьлла ду хьуна, на всю Россию который активно смотрит, что говорит сегодня Апти, цо чеченцев раньше грузины называли дзурдзуками, ас хӀоттийнарг, там короткий ролик. Да, да, алитистик, да. Чеченская республика, нынешняя территория Чеченской республики грузины называли Дзурдзукетия, и аьлла суна Аптис, и суна тоьаш ду на данный момент, да. А со хӀун ала гӀерташ ву, и Дзурдзукетия бохуш долу хӀума, это уже бусулба дин далий ма яй. Видео, Дзурдзукетия, и цхьа нохчийн кӀант туьрма чохь дац, и вон бина, тӀе дубинка етташ, охьа а виллина цара, етташ, хьаьжира-кх цуьнга со, хьаьжна гира суна. Иштта и роликаш Аптига дӀатолур яра хьоьга, иштаниг хӀунда ца туху цаьрга, да, и важно дац хьуна. Аса барде, аса бусалба нехан лайш хила мегаш ма бу, хьо барде хьажа. Тюрьма чохь, тюрьма. Хьовсал, хӀокху хьажал хӀара. Шейх, с приходом на ислам рабство не было отменено, но были созданы условия для того, чтобы избавиться от этого положения людей. Множество хадисов пришло, что следует освобождать рабов. Это одно из хороших деяний. Вопрос в следующем. Может ли быть мусульманин у мусульманина рабом? Например, раб был не мусульманин, потом принял ислам. Обязан ли тот, кто содержит этого раба, отпустить его, или же это рекомендация? Да, может быть мусульманин быть рабом мусульманина, как ты здесь объяснил. Даже кафиром был, ислам принял. Должен ли он освободить? Не должен, но, как ты говоришь, является желательным. Много местах ислама есть такие даже наказания, выкупы, которые человек выкупает свой грех, делал такие деяния, как освобождение раба. Аллаху а'лам. ХӀа, кӀентий, гечделаш, жимма иштта сайна хетачу агӀор вистхир вара со цу хӀуманна тӀехь. И цхьа муха эр ду иза, хӀинца тахана иштта хьажал, хӀара а ма ву вай, хӀара а ма ву вай, хӀуманна тӀехь хууш ма вара, иштта цхьана хӀуманна тӀехь ваьлла а ма вара, образованный а ма вара, лар тӀехь ма вара бохуша, уже, суна хетарехь, соьга хаьттича боху шуна аса, лет 200 ду вай. ХӀинца уццул дац уьш, селхана а хилла, и томана а хилла, хӀокху хьал тӀе хӀунда делла теша, и уццул и нах а болуш дац, иштта лар тӀехь лелаш а болуш, и лар тӀехь и дозанаш милош ду а хууш, важа дерг хӀун ду а хууш, важа дерг хӀун ду а хууш, кхидерг хӀун ду а хууш, лулахош лела а хууш дац, образованный болуш, хӀумма аьлла, жоьпехь болуш болу и нах бац, уьш бакъ болуш, лет 200 хьадогӀуш ду вай, тахана цхьанне а вай юьхькӀам а бац вай. ТӀаккха и адамал бай, кхин йиш хӀума яц вай, эцу адамалли тӀехь чекхдевлчарна довш а ду, соьга хетча боху аса, дац. Ну, факт, и образованный болу и нах бац, уьш хьалха бетташ а вай тахана хӀун лелла девр дуй вай, дац. Цара хӀун юьхькӀам бина вайн за 200 лет, хӀун юьхькӀам бина цара вайна, а? ХӀун дина цара вайна, дац, хӀун хьалха даьккхина, хӀун дина цара, цара хӀун отстоять дина, хӀун маршо тӀедалийна вай, я кхечунна тӀедалийна вай, и Делах тешар чӀагӀдина вай. Я со деккхина вай. Тахана хӀокху хьоле даьхки-кх вай, дац, и нах дац, и хьажа вай, церан бераш, церан бераш, уьш ша берш а дац, умный болуш, развитый болуш, уьш хьа а даьхки вай, уьш гуттар кӀентий болуш, уьш гуттар нах а болуш дац, царна гуттар луш медалаш йолуш хьа а даьхки вай. А тахана хӀун гуш ду вайна эца? За 200 лет хӀун го вайна? ХӀун юьхькӀам бу вайна гуш берг? Дац эца образованный болу нах. Дин хӀун ду вай керта деана? А? ХӀун юьхькӀам бина вай? Иштта аьлла аса суна, может, не к теме хир ду иза. Ну, к теме ду аьлла хета суна. Зурзукети дӀаваха ма цо, генерал шуна дина вай проблема. Вахархо, образованный нах дина дац хьуна, и необразованный нах дина ду хьуна, ша дерг. Тахана дуьйцуш дац, и цхьа образованный нах буй, уьш буй, хӀуш буй, дониш буй, генералш буй. Полковникаш буй, цхьа образованный нах бу, гуттар а буьйцуш берш, цара хӀара динера, важа динера, границаш декъера, хӀара якъера. ХӀун дина бохург дара сан, дац? И быдло, эца образованный бу бохучара йина ма ю эца нахах. Советский Союз йолчу хенахь цхьа понятие хилла-кх конъюнктурщик олуш, хезий шуна? Халиф, хӀинца цхьана ца яьлла и понятие, йолуш ю хӀинца. Халиф, со хазахь и нохчийн кӀант цийсара цхьа видео яйтира кхунна, и тюрьма чохь гӀазкхаша стол тӀе валар етташ. И Зурзукетина яйтинера аса и нохчий хӀун яа дина, муьн яа дина бохуш, цхьа къамелаш дечу хенахь, оцу гӀазкхаша вайна тӀехь делош долу хӀума вуьйцуш волу кхечаьрга и дӀакхачий аьлла, дӀасатаса декхар дара-кх сан и видео. Ишал ши и кху чохь. Я ещё, знаете, и с кем вы говорите, было бы с кем разговаривать-то? Говорили такое, нет? А? Если вы хотите меня бить, бейте. В седьмом отряде кто кипиш-то поднимал? Какие кипиши? Не знаю, как. А? В смысле? Ну, ну, я не знаю, так вы ответьте за свои слова. Я сказал то, что мою жратву, которую мне Аллах дал, я купил в магазине, ну, его топтал, и мой шкаф. Кто его топтал? Кто этот кто? Сейчас, сейчас, сейчас. Это кто? Вы же там был? Вы же там был? Видели картину там? Картину видели, что там было? Ну. Ну, у нас там всё нормально. Наша секция, которую мы проводили, всё. Не-не-не, три секции было. Управа фотали, помнишь? Помните. А? Помните. Помните? Управа. Моё, то, что мне Аллах дал, то, что мне из дома отправили. Отправили. Где написано Конституция? Кто топтал? Я не знаю, вы сотрудники. Кто топтал? Шмон был там. Моё шкаф, всё разобрано, выкинуто. То, что, кто это сделал, я сказал, пинч, я сказал. Да. Кто это сделал? Где написано? А кто вам давал право? Где написано в Конституции? Покажи, УПК. Человек, арестант. Покажите. Покажите, где ущемлять? Где жратва выбросить? Где сотрудник, где написано арестанта разговаривать? Где написано, что арестант должен так разговаривать? Арестант, если вы арестанта не провоцируете, арестант... А если вы не провоцируете, тогда и мы к вам так не будем обращаться. С вами же я общался, помнишь? Помнишь, я с вами? Помните. С вами мы общались. Нормально общались. Тихо, мирно. У меня осталось 13 дней. Я выйду тихо, мирно. Помните? Всё нормально было. Вы провоцируете нас, вы. Да вы нас провоцируете. Клянусь Всевышним Аллахом, я никого не провоцировал. Я сказал вчера в начале колонны, у меня дома полный траур. У меня траур дома. Я это сказал начальнику. Я говорю, блядь, горе дома. Траур дома. Голос не повышайте. С вами спокойно все разговаривают. Сегодня, вы сегодня, да, в форме, да? Настанет час. Настанет час. Аллах всё на месте настанет. Ты не пугал. Я не пугаю. Бог накажет всех. Пуганые. Это мы пуганы уже. Вы пуганые? Да. Да? Да. А кто ж вас пугал? Не пугал, хотели пугать. Хотели пугать, хорошо. Кто вас хотел пугать? Всё, всё, делайте то, что хотите. А? Бейте, падайте, делайте, что хотите. Нагрудного знака нет. Бирка? У меня есть бирка? Там. Где там? Там, значит, бирка. У меня всё есть, у меня всё, значит, всё есть. Я вижу номер телефона. Вообще. Камеру ломал. Посылал. Я стекло взял, чтобы скрыться. А, взял стекло, ну. Не, подожди. Вот так бейте. Положи. Мусор туда на. Ща, подожди. Дац, мича ду шу? И гӀазкхи чу лелхаш, хӀун яа дина, тхан коьрташ даха гӀерташ болу нах буй и цӀерахьа? Къамелаш деш, нохчийчохь боьрша нах мел бу бохуш долу къамелаш, шаьш окопаш чохь царна юххе а хойшина, Ӏаш хенна оцу видео бӀовсалаш. Уничтожены бохуш, цхьа ши нохчий кӀант, походу, забить вина цара до смерти. И ши салти вон цара забить винарг вац, и гӀаскхи националисташ бац цигахь болу. Я вот метте лапте с ним встречался, сидел, и почему-то вийна ца карийра вайна иза. Къамел дина. Мы поговорили, аьлла, дӀавахийтара, и динарш буй, динарг вуй, и дӀа ма вахийтара цара. И скинхедаш буй гӀаскхи, уьш барх и ши кӀант вийнарш, цига Украинехь тӀом беш волу, за них же тӀом беш. Мильчаков бохург вац, националист вац, фашист, националист вац, фашист ву иза, Мильчаков бохуш. И дӀа ма вахийтара, лапте с ним встречался, лапте ладийна, и ши байинарш, и шо шиъ вийнарг, уьш и ма вара цигахь. И меттехь хилларг, и шо шиъ воьшуш. Хилларг и вар вари оцу Апти царна вовшах кхетта. Мы поговорили, хӀунда аьлча мы поняли друг друга, боху. Вари, да. Мы поняли, бохуш. Да, да. И ма ву цигахь, и хилларг дац цигахь. Болбелла цхьа шо даьлча дара, и ши шо даьлча дара, Оздоев яра моьтту цуьнан фамили, цхьа гӀалгӀай кӀант ма вара, цара хьалаоьллина, короче, дакъа хьа цӀа деана хилла цунна. Иштта цхьа гӀалгӀай кӀант вийра цара. Иза цхьа известный случай ю. Иштта мел хир ю уьш, нохчий, гӀалгӀай цара байина. Хоть де бари цо, эш 17-й дисинче бар цо, да, узнал, что цара къамел дечу хенахь. Представь, хан яьккхина. Чё забить веш ву-кх цара. Я смотрел эту, суна гина иза где-то дӀакхоьссича, цхьа ши шо ду, как минимум, даже больше. Оздоев, чӀенхой буй хаьий шуна изначально? Иза-м ца хаьа суна, и кӀант вийр-м хаьа суна церан, и дакъа цунна нана, йиша, короче, жаловаться деш, иштта цхьа положение ю. Цхьа гӀардаьлла хӀума дара-кх и, дӀадицдира-кх и аккуратно. Иштта цхьа вай нахана тӀехь леладеш хенахь, хӀара борш нах бац, уьш мичахь хуьлу теша, хӀара борш нах бац. Шаьш борш далахь бохуш, къамел деш бу. Оцу гӀаскхиша вай хӀаллакдечу хенахь ма ца хуьлу шу цхьа борш. Цигахь борш дӀайолу. А куриный супчик хуьлу, хуьлий? Можа йолу. Галина Бланка олуш цхьа кубик ша, цхьа чу квадратный, борш нах хуьлу. Нохчийчо цхьа хӀума аьллина, хьаллоций шишан тӀе, оьгӀаз воккху стаг. ГӀазкхичо Ӏурандаге тюрьма чохь цхьа тӀараш детташ санна ма дой, дӀадерзадо, кхетий шу? ГӀазкхаш цхьа чӀир яц, цхьа ма яц ца кхер дуй. Ван не поймать. 15, 20, 25 лет хенаш яц шу баьккхина кӀентий. Ара болу хан тӀе кхоччу хенахь, бойуш буй хаьий шуна цара иза тюрьмаш чуьра ара болчу хенахь. Дукха берш бойуш бу шуна цара шу аьлла ца болуьйту. Халиф, суна вуйш цхьа кӀант вара. 12 шо даьккхина, аравала, йоӀ де дисинчу хенахь, ирхъолла аьлла, чохь вала а велла, цӀа веара кхин. Сайн лично вуйш верг вуьйцу ас верг. Уьш дукха бу-кх. ТӀаьхьарий хан, и чубоьхкинарш хан тӀе кхоччу леш бу-кх уьш, просто статистика хьовсийша. ХӀунда аьлча ша уггар хаза хан хара бехк боцуш хьалаьцна. И пыткаш еш, шайн доцург тӀе лецна чубоьхкина ма буй уьш дукха берш. Цунна араваьлча шайн мостагӀа вуй уьш потенциально. Цундела чохь болуш ша бойуш бу-кх цаьрга. Чувеллина вара хьуна, 12 шо дӀадаьлла, йоӀ дийнахь, йоӀ де даьлча аравала вуьйш волуш. Представь, да? Ирхъолла велла аьлла, да? Зурда арадаьккхира-кх. Иштта дукха шан хӀума дуй. Представь, да, 20 тысяч чувеллина ву. Эти люди, которые могли бы иметь семьи и по два, три, четыре, пять детей. Со 100 тысяч къам халкъдина-кх цара минимум. Минимально. Это 42 тысячи бер дац цара эти тӀемашка дайана. Церан плюс три-пять тӀетоьхча мел население ара. Цхьа расчёт шина йира ас, последние 200 лет, Дагестанехь ле, Ингушетехь санна, иштта цхьа потрясенеш йоцуш, Вай дебад хиллехьара, где-то 9 миллионов на сегодняшний день население хила езаш яра вай. Если брать 220 тысяч к 1805 году, сегодня уже 9 миллионов населения должно было быть. Ой, цхьа ма ду вай территория яц, Нохчийчоь территория и даже хӀинца и 50% хьаяьккхина гӀазкхаша, суьйлешна и дӀасаелла. Даже хӀинца йисина йолу территория почти Израиле санна территория вай, а Израилехь, ну, около 10, чуть больше, может, миллионов живёт. А Газа это 2 миллиона там палестинцев, Газа цун территории, Сунженский районе санна ю. То есть спокойно 10 миллионов человек могут жить в Чечне. Даже лучше, хӀунда аьлча Израиле иштта вай санна цхьа плодовитый местность яц, намного лучше можем жить. Ну, вай шадерг долуш дара хӀорш кочара боллехьара. ХӀара шарикат-бурикат езаш цига дӀа а бохча, Иван ца хилча, ца мегаш берш, царна тӀехьа цара царна дӀа а бохча, адамашал дӀаводар вай, къамхал. Аллахьи закон дӀахӀотто деза вай бохуш, Европехь цӀог дойуш Ӏаш берш шайн Аллахьи закон долччу Афганистане, Бангладеш, шорта шунаш дӀавойш девлаш ву. Аллахьи закон долччу шаьш дӀавойш, нах хилийш. И ФСБ муха расшифровываться ду хаьий шуна? Фи сабилиллахь. Делан дош чӀагӀдеш бу-кх уьш, получается, ФСБ. ФСБ сан шариӀат дезаш цхьа сон гина вац. Лоьрга хьеший лаллат бе, хьеший бистхилийта. Иншаллах, цӀеном дика хӀума долуш баьхкина. Которые живут постоянно в Европе. Узнать, ну, кто им позволил так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, Ассаламу алейкум. Со мичча кхаьчна? Ва алейкум салам, маршо. Нохчи болчу кхаьчна. Нохчи. Ма бу аьлла, шайга кхаьчна со нохчи. ТӀаккха. Са аватар гуш ю шуна, цу тӀе хӀоьттина са позици ю иштта. Суна къамел дан веана вац кху чу, сайн ссылка еана дела, просто ладогӀа веана вара. Кхин дӀа ваха, хӀокху чохь дерг хӀун ду ца, суна хӀокху чохь ца хила вац. Маршо, хӀокху чохь ша дерг дуьйцу. ХӀун дийца лаьа? Суна ца хаьа, цундела боху хӀокху чохь ду, хӀун дац, база веана. ХӀара кнопкаш тӀе таӀош, тӀе таӀийна ас, я дӀа а яьккхина вистхила, бакъо елла. Кхетам болуш. Цхьа нохчий кхетам буй, нохчий маьршо юй, нохчий маьршо еш, нохчий кхетам болуш, нохчий гӀиллакх, оьздангалла, эхь, бехк долуш. Иштта цхьа нохчий шайн хӀуманна тӀе юхаберзар бацар те бохуш, сагатдеш нах бу кху чохь берш. Сан политический маьӀна, марша позици хӀокху аватарко дерг ала дезаш ду кхидӀа. Сайгара лаьцна хӀума цӀера а дац. 6 шо хан ю, 63, 63. Так. Ичкери. Хила лаьара. ТӀаккха цо светский Ичкери йий иза. ТӀаккха шариатский форма управления государством хила ца лаьара. Дин нах чохь диттийта ду, тем более дин вай нохчийн къоман леррина, с Первой Кавказской войны 180 лет назад полностью дазар ду иза. Олуш ду-кх, вай вари деш, дин сан вари дац, вай ламаз мара а дилаш. Цу хенахь дийна де. Ӏадика йойла, марша войла. Нормально, вай жамаӀате мужик ма вара, ара ма вели. Ӏор ву Дала мукъ лахь. Мичча вахча хьойза, кху тӀе ван веза цунна. Иштта-м хьалха а цкъа иштта чу веана, иштта маршалла делла вистхилира тӀаккха кху чохь, хӀуй, ДӀа приход тугӀа йолийна, ва Ӏалайкум салам, хӀун нах диниг, Аллаху акбар, маша Аллах, кху чохь ца олуш хӀума ца. Ша тилвелла аьлла, аравелира кху чуьра. Я чо ма вон цацуьга. Да, ши ойла еза примерно, шу хьалха иштта тоьхна ваьлча, со массарна дена, нанна тоьхна аравер вара шу кафирш тоьхна. Мушрик. Ну, шу хьалха аьлча, нийса дац, цхьа ши шу хьалха. Царна шарӀа герга ладоьгӀна, ас вообще вист ца волуш. Цхьа шуьга 8 бутт, 11 бутт, иштта хана маьӀна везга. ЛадугӀуш, вада вач дуьйш, ба, я. Йо, вахе со дуьйна. Хьо дуьнен мел, ас дара, ма ца деш, иццал аьлча хьадийш. Иччол полностью зӀалахьа дуьйна дӀаволан, дехьа аравелла сан, массо а гӀуьрг хуьлу. ХӀара боху, бой. Ас мел хьийдина нах. Дела, таллеш дийнахь учёный ислама ву ала мегар долуш ву-кх со. Любой фатва, да, фатва да лур долуш бай. Да, цхьа доктор Факиев бохуш, цхьа ву цигахь самый чӀогӀа фатва луш верг. И шо хаьттича, хьаялийча, 16 шо кхаччалц промежуток бевддарбен ца хьекхна бохуш, иштта фатва делла-кх цо 2001 годехь, доктор Факия. Факия, то. Название, что за выполнение? Факия. Цхьаъ вара, Будайли, Ӏурва, Анус, эрш вара. Делла, хьайн дадал оцу и дин цӀандар, ма чӀогӀа цӀандеш хилла хилли, а? Хьай да? И хӀума цӀандеш муха, эцци и бен ца дина бохуш, хьай да? ХӀинца Делан неӀалт хилла кхеран, вара дин. Маршалла ду шуьга. И 14 шарахь, 20 шарахь дин Ӏама боху, билгалъяьлла болу и нах, цаьргара болх хьабаьккхина вай. ХӀинца царна хуург ца хуург ша дерриге хьалха детта аьтту бу. Но со ас ойла еш дерг хӀун ду? И цара оццул и шераш цигахь хӀун деш ду те, и ша дерг Ӏамо оццул дукха ма дац иза. И берриге и гӀурт цӀанбан гӀерташ Ӏамош дойуш ду те цара и шераш олий хета суна. ХӀара пал бац, на самом деле, боккха пал ма бай. ХӀара, хӀан-хӀа, иштта дацара хӀара, кхечу кепара дара, нахе и дӀадийца Ӏамош бу те уьш. Суна цигара цхьа нормально хьекъал долу кӀентий бац, деш даьккхина, цӀа баьккхина. Ша бӀаьргаш чохь даим цхьа разочарование, а? И гоккху суна. Цхьа нормально кхечу кӀант вуй цигара, и гӀурт даьгина. Разочарование яц и гӀуллакх ша бӀаьргаш чохь, халчеттан гӀуллакх. Уже ша къахьегна бу уьш, им ша зарабатывать, дальше надо жить. Короче, соьга цхьаммо бохура, ас шена любой аят дӀаса, иштта примераш хьаялийча, ссылкаш хӀумаш кхоьссича. Типа, жуьгташа яздина ду уьш, там, масад мосо болх беш бу кхаьнна де, настоящий Къуръан Мединатери, Маккери, Аль-Азхар чури арадолуьйтуш дац, туда-сюда, там только на арабском можно оригинал, эс тӀехь долу хӀумаш, типа, печатная версия Коран.ру, Сунна.ком, эцу чохь яги, веб-ислам. Это всё, говорит, контролируется сатаной, а настоящий свет ислама только там, короче. Цундела Ӏелам нахигара непосредственно хьуьжрашкахь, я не знаю, у имамов только там можно брать бала. Нийса бах цо. Нийса бах цо. Кремле хьайогӀуш ю вайн егема, тоже только оттуда надо брать. Да, говорит, все печатные Кораны, они все там в Питере, в Москве печатаются. Цара шайн луъург дӀа чу яздо бохура. Настоящий Ӏилма Ӏамо лууш валахь, типа, арабский страна, дӀа а вахана 500 лет дезаш деза бара, 12 миллиардов слов Ӏама деш.